رمضان، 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 بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم. كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. رب العالمين، والصلاة والسلام على المرسل بين يدي الساعة بالقرآن بشيرا ونذيرا، وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Deerɗiraaɓe, en ngetti Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, en ngaɗi salaatu dow annabiijo maako. Ɓaawo man en ɗon jokka boliiɗe deydey ko mbanginten yoga kalimaaji har Qur'aanu, mbi'eten haa meeɗen tafsiru. En ɗonno mbolwa dow qissa Bani Isra'ilinko'en, deydey yaakeeji maɓɓe be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Yimɓe dundarɓe, Allah tagi ɓe ɗum yimɓe on. Kala ko ɓe ndokka fuu ɓe kenditortaako be muuɗum, sey ɓe pala ɓe njaha yeeso. To kadi ragarewol man ngol cakkitino ɗo wolwugo dow muuɗum. Ɓaawo ɓe ngeddi Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala be accugo rewugo ɗum, rewa tagdi laatiindi dabba, woni ngaari ndi ɓe ndewi ɓaawo annabi Muusa dilli, daldi ɓe be Haruna alayhim assalam. Ɓe ndewi ngaari man. Nde annabi Muusa warti, ɗo yiɗani ɓe, Jawmiraawo enɗo ɓe, ɗaɓɓitani ɓe, ɓe tuuba. Jawmiraawo farliti dow maɓɓe ɓe tuubira, be wargo ko'e maɓɓe, yoga maɓɓe wara yoga. Ɗon man ɓe mbarmbartindiri. Ɓaawo man Jawmiraawo jaɓi tuubu maɓɓe, tuubi dow maɓɓe, ngam kanko woni ɗuuɗa jaɓkiijo tuubu, kinnotooɗo. Idan haa ɗo, ɓaawo ɓe njottake ɗo marhala ka kam, ɓe geynitono be man non. Amma dundaraaku maɓɓe man fuɗɗiti kadi bo. Annabi Muusa, nde tawi ɓe ngaɗi geddal maapinndiwal bana ngal ɗo, ɗaɓɓitiri Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala tuuba dow maɓɓe. Allah shar'ani ɓe laabi nder ɓe tuubirta ɗo, gootol man ngol jama'aare man. Ɗiɗaɓol bo, o suɓi nder maɓɓe, واختار موسى من قومه 70 رجلا لميقاتنا. O suɓti nder maɓɓe ɗo suɓaaɓe maɓɓe 70. Ɓe ɗo man ɓe ndilli haa Tuuru Sina haa ɓe ngiida be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ɓe ɗaɓɓitira ɗum Jawmiraawo ceniiɗo yaafo ko feƴƴi. To kadi ɓe njehi ton man, ɓe njaadi Annabi Muusa man, woɓɓe mbi haa ɓe njahata man ɗo, dow laawol man ɗon, waato ruulde wari hippi ɓe. Ruulde man nde ɗo, nde hendi hakkunde maɓɓe be Annabi Muusa. Annabi Muusa nde nasti nder maare, Jawmiraawo ceniiɗo fuɗɗi wolwango ɗum, haa nde wari nde foɗotiri be Tuuri Sina man. Jawmiraawo wolwani mo, kamɓe bo ɓe nasti nder fuɗɗam maare, to ɓe nani boliiɗe Jawmiraawo. Ɓe nani ɗo ɗum moƴƴere, deerɗiraaɓe, walaa ni goɗɗo ɗon tanaa annaboojo, tanaa nulaaɗo, Jawmiraawo wolwanta ɗum. Amma Bani Isra'iilko'en ɓe mbi wondunooɓe be Annabi Muusa, ɓe ɗo Allah teddini ɓe, ɓe nani boliiɗe mum mubashara. Deydey ko ɓe waɗa ɓe nuɗɗinano. Ɓe nani boliiɗe Jawmiraawo ceniiɗo ɗon wolwana Annabi Muusa. Ɓaawo to Annabi Muusa timmini wolwidugo be Jawmiraawo waylitake kam, ɓe mbi'a min nuɗɗini. A'a, nde Annabi Muusa timmini wolwidugo be Jawmiraawo wayliti e maɓɓe, وإذ قلتم, siftor wakkati mbiiɗon, يا موسى, ya Annabi Muusa, لن نؤمن لك, min tammaaki nuɗɗingo ma ko warata yeeso kam, gonda ɗum jotta bo tammi wirgo. لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة, haa min ngi'a Jawmiraawo perek, bi maana o wangana min, ndaa mo yeeso amin, o wolwana min, wakkati man minin bo min fuɗɗa jaɓgo a nulaaɗo daga maako. Deerɗiraaɓe, njaase woodi boliiɗe mbolwanmi. Joonde je babal tafsiru har anndal ɗaɓɓete, joonde man ɗon mari neeɓi. Mi ayni balɗe ɗo ko ɗuuɗi, joole man ngarti ba joole babal yimɓe ngewtata non. Haanday, deerɗiraaɓe. Ɓe ɗon mbi'a ɓii Aadama to wari babal joonde ɗum anndal wolwete haa ɗo, sakko na be ma Qur'aanu tafsirten, babe man ɗon mari neeɓi. Goɗɗo jooɗoro joonde man be neeɓi. Babal ngal malaa'ika'en njaalirta. To goɗɗo tawi, masalan, wakkati feere goɗɗo kusɗe mum naawan, ko nanndi e muuɗum, goɗɗo peewraaɗo, goɗɗo moƴoojo waɗan ɗum law, ɓe mbi iraada o taa o wona yeeso suuji. Ngam ɗum tefran mo o forta kosɗe. To o forti kosɗe bo, o tiito babal bolwanɗo man. To haa al'aadaaji babe goɗɗe kam aslan ɓe ngaɗi ɗum qa'ida, ɗum alaama ɓe mbi walaa ko yaali yam. Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, o ɗonno jooɗi haa halaka maako, goɗɗo wari. O ɗonno forti kosɗe maako, janngina fukaraaɓe maako. Idan na kanko ɓurata ɓe haa ɗon, kamɓe ne an to mo fortino kosɗe maako. Nde o yi'i on man wari, o nyobbi kosɗe maako. Nyobbugo maako kosɗe man, on man nde wari jooɗi, ƴami mo, "Ya Aba Hanifa, ndey goɗɗo yewata?" O wi'i, "To naange muti gal hiirnaange ɗo." O wi'i, "To nge mutaay bo?" To nge mutaay non, nge nyallini non, nge mutaay. Abu Hanifa wi'i, wakkati Abu Hanifa fortata kosɗe mum waɗi, ngam walaa goɗɗo goonga. O tammino ɗum goɗɗo marɗo neɗɗaaku mo deydey a fortata kosɗe yeeso muuɗum. Idan, deerɗiraaɓe, joonde man ɗo nde ɗon mari haaje. Min no mi wolwa ka, mi woytu ka, jotta ciftormi ka. En ngatano joonde man hakkilo, naa ɗum haɗgo yimɓe. To goɗɗo laatake woodi terɗe mum man ɗe mbaawataa ɗum maanaago, taata goɗɗo jooɗo haa deydey ko ɓurata wango, ngam ɗum hiddinan joonde. Njaafe bo dow maajum. Ɓaawo man Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala ɓe ɗaɓɓitiri Annabi Muusa, ɓe mbi'ata sey ɓe ngi'a jawmiiɓe perek, bi maana ndaa mo o wolwana ɓe bana ko ɓurduɗaa min Annabi Muusa. Naa minin bo min nani boliiɗe maako na? Minin bo sey min ngi'a mo man bana boliiɗe ɓe maako ngiɗa mo. Jawmiraawo ceniiɗo haa ɗo ko wowno kam, to ɓe ɗaɓɓiti huunde fuu, Annabi Muusa wolwana ɓe, wolwana Jawmiraawo, Jawmiraawo jaabo ɓe. Geddal man nde ngal saati haa ɗo, ɓe mbi geddal ngal ɓe mbaɗɗiti haa ɗo kam, ngam ɓe ɗumanake, waato ɓe mboliri be soynde needi, "Lan nu'mina laka." Ɓe mbi'anno, "Wa idh qultum ya Musa nuridu an nara rabbaka, a yumkinu dhalika?" Masalan, min ngiɗi min ngi'a jawma, heɓoto min ngi'a mo na? Amma ɓe ngardi, "Lan nu'mina laka," bi maana ka ngonduɗa, ngonda ka kabdata be amin ɗo, min njaɓata, min nuɗɗinta, sey to min ngi'a Allah man non. Bi maana mo Annabi Musa ɓe mbi ɓe ngaɗi ɗum ba ɓe ɓillingel jamum. Allah neli mo o wara o wolwana ɓe, ɓe njaɓa, ɓe maati mo bo, imanaaku ngu ɓe ngondi ma, ɓe tammaaki tokkaago dow muuɗum, yeeso bo ɓe tammaaki ɗuɗɗingo, sey to ko ɓe ɗaɓɓiti ɗo waɗi. Jawmiraawo ceniiɗo nde yi'i ɗon dundaraaku maɓɓe man saati, hiiti dow maɓɓe be jawɗum, fa akhadhathum as-sa'iqa. Felmaango hooci ɓe, bi maana felmaango man laatiingo wardungo be yiite, kango man ngon wi ɗumani haa ɗon wari ɓe. Woɓɓe mbi fa akhadhatkumus sa'iqa, maayde hoo'i on. Amma natija ka konnguɗi man ɗiɗi ɗo, natija man ɗum konngol gootol. Felmaango man ngo wardi be yiite, ngo hooci yonkiiji maɓɓe. Wa antum tanzuruna, yoga mon ɗon laara yoga ɗon maaya wakkati man. Bi maana, ɗo man ɗo ɗum holla on fakat geddal ngal mbaɗɗitiiɗon man ɗo ɗum geddal maapindiwal, Jawmiraawo ceniiɗo mayni ɓe nokkuure man. Annabi Muusa hultori, a hoo'i yimɓe 70. A yaadi be maɓɓe, kamɓe woni suɓaaɓe wuro, kamɓe woni suɓaaɓe ummaatoore. A yaadi be maɓɓe haa ngiida be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Allah hooci ɓe ton kam, na to o huucino waɗata be ummaatoore wonde ɓaawo man. Qala rabbi afatuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna, yeli ka a halkiran min bana aya ngonka suratu Al-A'raf to. A halkiran min deydey be sababu ɗum ko joha'en amin ngaɗi na? Haa ɗo ɓe mbi Annabi Muusa sifori ɓe be johaare. Bi maana sina johaajo kam, ɓii Aadama on, a wardi be annaboojo, a nani boliiɗe Jawmiraawo kam deydey nuɗɗina, amma johaare maako saali haa ɗon, o ɗaɓɓiti o yi'a Jawmiraawo. Idan Jawmiraawo mayni ɓe haa ɗon, Annabi Muusa bo hultori, wi, ƴami Jawmiraawo, ta a yeli ka a halkiran min be ko joha'en amin kuuwi na? Afatuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka. Ko pe'winɗa ngaɗɗa dow maɓɓe be hoocugo yonkiiji maɓɓe ɗo, Annabi Muusa ka lutti. Idan, walaa ko ngaɗirɗa ni ko ina ɗum jarrabuye. Tudillu biha man tasha'u wa tahdi biha man tasha. Kalkira be fitina ka mo muuyɗa halkugo e kanditira be maaka bo mo muuyɗa handitirgo. Idan, anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Ɗum do'a maako o timmitini ɗum, Jawmiraawo jaabi do'a man, yeeɗitini ɓe haa babal man. Jawmiraawo ceniiɗo wi, summa, ɓaawo ɗon, ba'athnakum, mi ummitini on, min ba'di mawtikum, ɓaawo maayki mooɗon, la'allakum, ngam no onon, tashkuruna, nduumooɗon dow yettugo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ɗo babal aranal haa suurawol Baqara, Jawmiraawo wolwani yeeɗitingo maayɗo. O maayni, o lorti o yeeɗitini babe man jowi haa suurawol man. Nayi luttuɗe bo tammi wargo yeeso, woodi pukaraajo ɗiɗi jokkiɗe bo saklata. Ɗo gootal maaje nder qissa Bani Isra'ilinko'en man haa ɗo kam ɗiɗi. Gootal ɗo, ngal ɗo, ɗiɗaɓol bo qissa maaynooɗo. Ɓe mbi yeeɗitine, Jawmiraawo ceniiɗo yeeɗitini mo be wa'itingo ɓe ɗaɓɓitirɗe ɗuuɗɗe nagge. Ɓaawo man ɓe mbiɗiti, ɓe mbiɗiti haa Allah yottini ɓe nagge man. Ɓaawo man ɓe piiri mo be yoga nagge man, Jawmiraawo yeeɗitini mo. Idan ɗo ton woni qissa ɗiɗaɓo man. Qissa tataɓa haa deydey Jawmiraawo ceniiɗo mayna suttu yeeɗitina na darngal bo waɗay. Ko waɗi ɓe ngurtini ɗi jowi haa suurawol Baqara, ɗi ngalaa haa babe feere bo haa suuraaji. Ɗum suurawol Baqara man tan ɗi ngoni, haa suuraaji 113 luttuɗi bo ɗi ngalaa. Jawmiraawo ceniiɗo ɓe mbi yeeɗitina, mayna, summa yeeɗitina, darngal bo waɗay ɗo, sey haa suurawol Baqara tan ɗum waɗi. Idan, ɗo man, ɗo woni ɗiɗaɓol man. Tataɓol man, Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala wolwanino on jaalnooɗo qarya, o wi, aw kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa amatahu Allahu mi'ata am. Kanko be wamnde maako fuu, Jawmiraawo mayni ɓe duuɓi 100, illa nde ɓe ummi ɓaawo, nde ɓe ummiti ɓaawo, Jawmiraawo ummitini mo ɓaawo ɗon, arti ummitini mo kanko. Ɓaawo ɗon yeeɗitini wamnde maako, o ɗon yi'a. Idan ɗo nayaɓa man, jowaɓa, no tataɓa man, nayaɓa man, qissa Annabi Ibrahim alayhi salam. Kanjum man bo nde o ɗon nuɗɗini Jawmiraawo ummitinan, o wi Allah yiina mo ɗum, ngam ɗum ngal huunde hulniinde, deerɗiraaɓe. Annabi Ibrahima be imanaaku mum, Jawmiraawo ceniiɗo, awalam tu'min? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ɗo man, Jawmiraawo ceniiɗo wi mo o mofta noone nder noone colli, ɓaawo man o ɓora ɗi, ɓaawo man o hawta kusel maaji, o taɓɓindira, o senda dow kooseeje, ɓaawo man o ewno ɗi nduweeru fuu, o ewno ɗum, dilla yaha hawta be nokkuure har hoore mum wonno, o ɗon yi'a haa sondu man hawta timma. Ɓaawo man, Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala tabitinani mo, kanjum man timma baawɗeejo. Woɓɓe ɗon cikka nder mas'ala man, mas'ala ngarka Suratul Kahfi, maynanooɓe 300 sana, illa kam, fa darabna ala adanihim fil kahfi sinina adada. Jawmiraawo ceniiɗo wi min fiyi har noppi maɓɓe sinina adada. Wa labithu fil kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a. Ɓe mbaali har lowol man duuɓi 300, wazdadu tis'an, ɓaawo man Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala yeeɗitini ɓe. Amma haqiqatan qissa man nastata nder yeeɗitingo, kamɓe ɓe maayaay. Na ɗum maaygo, ɗum ɗoyngol Allah ukki dow maɓɓe. Idan konngol bi'angol Suratul Baqara tan luttiri mari qissaaji jowi ɗi Allah maayna summa yeeɗitina, maayna summa yeeɗitina ɗo, idan konngol man ngol lutta dow zahiri maagol, walaa ko fe'anto ngol. Ɗiɗi man kam fe'i haa qissatu Bani Isra'ila en haa ɗo, gootol man aranol man, Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala yeeɗitini ɓe ɓaawo maayde. Amma maayde man, moodiɓɓe mbi'i, naa ɗum maayde nde o winndi dow maɓɓe to ɓii Aadama nasti laahira lorataako. Ɗum maayde nde ibtila'an, ngam jarribaago ɓe. Idan, Jawmiraawo Ceniiɗo ummitini ɓe haa ɗon man ngam teddingo Annabi Muusa e reengo ɗum boo fitina ummaatoore muuɗum. O huucidi bee maɓɓe kadi. Thumma ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum, ngam no onon, tashkuruna, ngetton Jawmiraawo mon. Moƴƴere nde jaɓaaka, waato laati ko nde yettira bee fitina, laati ɗume? Ɗaɓɓititgo sey ɓe ngi'a Jawmiraawo. Ɓe njehi ɓe ngi'dino bee Jawmiraawo, ɓe nani boliiɗe ɗon kam, ɓe kentoro bee man, ɓe nuɗɗina. Walakinnahum, ɓe ngaɗaay ɗum. Nde ɓe njaɓaay ɗum, Jawmiraawo Ceniiɗo yangitiri ɓe bee maynugo ɓe, ɓaawo man lutti ummitini ɓe. Ɓe mbi ummitingo man boo ɗum moƴƴere wonnde. He'aay. Haa ɓe ngurti, ɓe ndoggi, ɓe ngurtake, ɓe ndaɗi Fir'auna man ɗo, ɗum ladde heerembereere ɓe nasti. Ladde nde ɗo nde walaa lekki haa ɓe ɗum, nde walaa nyaamdu, ɗum jahaangal caatungal. Annduɗo Siina no wa'i kam, boo jotta boo nin non sanjaaki Siina kam bana wano Annabi Muusa non. Ɗum ladde non, waato désert wa caatunga, a ɗon yaha non walaa e ɗuworoɗa sam. Jawmiraawo Ceniiɗo enɗi ɓe, naa kamɓe ɗaɓɓiti haa ɗo. Woɓɓe mbi'i, ɓe wolwuɓe, ɓe mbi'i Annabi Muusa: "A wurtini min har min ngonno bee ɓikkon amin, bee rewɓeeji amin, a waddi min haa ladde haa mbara min." Jawmiraawo Ceniiɗo wi'i: "Wa dallalna alayhimul ghamam." Naange ngen saati dow maɓɓe, Jawmiraawo Ceniiɗo ɗuwri ɓe bee ruuldere nde ɗo. "Wa dallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna wassalwa." Ɓaawo ruulde ɗuwi ɓe, idan ɓalli peewi. Ruulde nde moodiɓɓe mbolwi dow maare ɗuuɗɗum, moodiɓɓe tafsir, ɓe mbi'i ruulde man nde wardi bee peewol. Bi maana ruulde heɓoto fe'o haa asama nde toɓata. Amma nde waɗa peewol, ɗum nde anndaande. Ɓe mbi'i nde wardi non man, woɓɓe boo mbi'i ɗum ruulde nde wardi bee henndu, henndu man laati feewndu. Konnguɗi man ɗi fuu ɗi ɗum konngol gootol, moodibbo fuu suɓa nder maagol konngol ngol yahango ɗum tafsira Qur'an, amma caahi ɗum ruulde man nde waɗi, nde ɗowni ɓe e nde feewnani ɓe ɗiɗi fuu. Ɓe mbi'i, ɓaawo ɓe keɓi ɗo, ɓe mbi'i: "Ya Muusa, ɗowdi cookli bilaa nyaamgo kana waɗata. Yimɓe ɓeeti ɓe ndarataako. Jotta kam ɗowdi ɓe ɗaɓɓitanno." Nde ɓe ɗaɓɓiti ɗowdi heɓake, ɓe mbi'i, kayeefi ruulde man, ɓe mbi'i ruulde nde, nde ɗon yaada bee maɓɓe, ngam ɓe ndaraaki, ɓe ɗon njaha. Ɓe ɗon njaha, ruulde ɗon tokki ɓe. Ɗon ɗownani ɓe, ɓe ɗon les ba danki. Idan, moƴƴere nde ɗo, deydey ɓe kaaɗano haa ɗo, ɓe mbi'a Annabi Muusa, deydey no min ngoni ɗo kam, nani non ka he'ata, ɗowdi non kam min nyaamata ka waɗata. Jawmiraawo Ceniiɗo kadi boo jaabi, wi'i: "Wa anzalna alaykumul manna wassalwa," min njippini dow mooɗon man, alman. Mannu ɗum, deerɗiraaɓe moodiɓɓe luuri dow maajum, ɗum woodi wolde wolwete haa men Fulfulde, yimɓe ɓe mbiyata madi panjaw. Mi anndaa, ɓikkon jotta anndan ɗum, anndataa ɗum. Madi panjaw ɗo, ɗum huunde nanndude ba njumri, haa kare ɗum waɗata to wakkati karal wari ɓenndugo. Wakkati karal wari ɓenndugo, wakkati man a tawan waato taari man ndi wara ndi takko haa barwali karal man ɗo, ɗo man ɗo laato ɗum alaama karal man ngal wari ɓenndugo. Moodi haa ko fini tawi woɓɓe mbi'i karal man ngal waɗan gawri ma. Ɗo kam naa ɗum masala ka tafsiru, yiya yiitaaji yimɓe meeɗen non. Fe'oto ɗum haa dow barwali, waato gawri karal man ɗo, Fulfulde ɓe ɗon mbi'a ɗum madi panjaw. Mi anndaa goɗɗo anndi ɗum, anndaa ɗum, amma to ɓe cifanake ɗum banni na ɗum gi'a ɗum. Bi maana ɗum noonde nder noone sukkarji ɗi Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala jippinta, ɓe mbi'i ɗum toɓa bana sawaɓre toɓrata. Jemma jemma ɗum jipporto. Fajira tawa ɗum moftake dow barwali man. Idan woɓɓe kam ɗon no mofta ɗum ma ngaɗira ɗum gaari bee ko nanndi e muuɗum. Jawmiraawo jippinani ɓe ɗum ɗo man. Kayeefi sukkar man ɓe mbi'i, ɗam nannday bee sukkar ɗam kuureten ɗam ɗo, ɗam kana gurtina ɗam haa ƴombe, ɗam nannday boo bee sukkar ngonanɗam haa njumri. Kanjam boo noonde maajam feere, welgo maajam. Bi maana njamu maajam ko ɗam hokkata haa ɓanndu feere. Jawmiraawo jippinani ɓe ɗo man almannu man. Woɓɓe boo koo'i mannu man ɗo, ɓe mbi'i ɗum njumri man ndin. Amma konngol aranol man ngol ɗo, kanngol ɓurta ɓadaago haa sawaaba. Wassalwa, e colli bi'eteeɗi colli salwa. Colli salwa, deerɗiraaɓe, ɗum colli ɗi ngalaa haa meeɗen. To goɗɗo tindiniran ɗi, woɓɓe nanano moodiɓɓe tafsira ɗum mbi'a salwa, ɓe mbi'a sulokji. Daga sulokru ɗum ma goɗɗo ka anndaa ndu weeru woni sulokru. Sulokru ɗum sonndu ɓuranndu niiniyaaru, bi maana ndu yottaaki koola. Amma haqiqatan assalwa fotan bee koola. Ɗi ngalaa haa ɗo, ɗum biɗo ɗi haa gal ɓaawo ɗum Nukmani ɗo, kusel maaji ɓe ɗon ngadda ɓe ɗon coora, noonde nder noone colli, haa nanndugo ɓanndu maaji kam, gerlal ɗi ɓurata nanndugo ɓanndu. Amma ɗi njottaaki gerlal mawnugo. Amma ko waɗi Jawmiraawo suɓani ɓe ɗi, ɓe wi'i, ngam haa nder dabbaaji, haa nder ko fiirata fuu, walaa ko weli kusel yotti ɗi. Jawmiraawo suɓani ɓe ɗi, kanji man njippoto kala nyalaade fuu, ɓe mbi'i to guulol seeki, Wato njumri ndi fuɗɗa toɓgo. Ndi ɗon toɓa haa naange fuɗa, ndi daro. Ɓe koo'a haa ɗon deydey ko ɓe nyaamata nyalaade man fuu, haa yaago seekgo buulol garangol. Non colli man bo, kanji man bo haa ɗon ɗo ɗi ngara, ɗi ɗon ndufa, ɗi ɗon ndufa. Ɓe mbi deydey ko watta ɓaŋtaago man deydey kalancal labbo, juutirka man bo deydey fodde no ɓe poti. Limgal maɓɓe ɓe ɗon mbi'a ɓe ngaɗi 600 be gelɗe. Ɓe ɗo fuu ko nyaamni ɓe man ɗo wara jippo wakkatiyel gootel, ɓe kooƴa ko ɓe nyaamata daga wakkati fuɗgo naange man ɗo, seekgo buulol yaago fuɗgo naange man ɗo, ɓe koo'a, ɓe stoka ko ɓe kuurata nyalaade man fuu, be jemma fuu, haa yotto kadi bo seekgo buulol. Amma walaa sigaago nyande tokkotoonde kam, ɗo ka Allah haɗi. Ɓe kuura tan, deydey ko ɓe stokata man ɗo, huwana ɓe naange, huwana ɓe jemma. Kadi bo, to yottake buulol seeki ni, to buulol seeki, kadi bo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala jippinana ɓe kadi bo moƴƴere man. Ɗum ɗo tokki banni man. Izan ɗum ɗo walaa heɓɓe ɗum haa ummaatoore illa Bani Isra'ilinko'en, deydey ko waɗata no ɓe nuɗɗina Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Nde Allah jippini ɗum, ɓe ngi'i ɗum yeeso maɓɓe, Jawmiraawo ceniiɗo wi: "Kulu, nyaame, min tayyibati, har belɗi, ma razaqnakum, ko min riski on. Kulu, nyaame, min tayyibati, har ceniiɗi, ma razaqnakum, ko min riski on. Kulu, nyaame, min tayyibati, har halalji, ma razaqnakum, ko min riski on." Ɗi tati fuu konnguɗi man, ɓe ɗo tafsira aaya man, amma haqiqa ta hoo'i gootol man, maana man gootol fuu jogoto ɗiɗaɓol. Ko Allah jippinani ɓe man ɗo, ɗi belɗi, ɗum huunde welnde, laati ɗum njumri ɗiɗo ɗo, kazalika be colli ɗi ɓe kuurata ɗiɗo man. Ɗum huunde welnde, e ɗum huunde halarre, e kazalika ɗum huunde bo laatiinde halal haa nyaamgo, e nde welnde, e walaa ko woni haa maare, nde wonde bo haa nyaameego. Kulu min tayyibati. Amru man haa ɗo, moodiɓɓe mbi kulu man ɗo amru ibaha, naa ɗum amru lil wujub. Naa waajib sey ɓe nyaama. Bi maana mo doolay nder maɓɓe na nyaamata. Izan kulu min tayyibati, nyaame min har yoga. Min tayyibati har yoga, moodiɓɓe ɓe mbi la, min man lil bayan. Kulu min tayyibati, nyaame har belɗi. Izan naa yoga, naa ɓe nyaama gal njumri man, ɓe acca maada, ɓe acca colli jippinanaaɗi ɓe. Bal ɓe nyaama ɗiɗi man fuu, Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala ɓe mbi wolwani ɓe ɗum, waɗi bo ɗum alaama kollanka ɗum moƴƴere maako, o limti nde dow maɓɓe. Ma razaqnakum, ko min riski on. Hal ɓe nyaami ɓe de'itiri be man na? Ɓe nyaamay ɓe de'itiri be man. Bani Isra'ilinko'en anndiraaɓe ɓe duudaraaku. Moƴƴere waɗi, on keɓi ɗowdi, ɗowdi he'aay, on ɗaɓɓiti nyaamdu, ɓe ndokki on nyaamdu, na timmi. Ka ɗon no haa ɗon. Jawmiraawo ceniiɗo ɗo Qur'an, deerɗiraaɓe, aaya ka ɗo, "Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun" ɗo, acca ndaroɗa ma razaqnakum, njaha kooƴa konngol Jawmiraawo, "Wa id qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid." Ngara kawta be ɗo man, nden jawaabu aaya man wangante. Wa ma zalamuna, nde ɓe njooɗi dow ɗo bo, ɓe mbi'i, "Ya Musa, haala ngoota non nde weeti fuu, njumri be colli, njumri be colli ɗon kam min comi ɗo kam." Kadi bo ɓe ngiɗi ɓe egga ɗo bo fahin. Idan, Jawmiraawo ceniiɗo taƴi ɗum kanjum kam ɓaŋti ɗum. Jawmiraawo ceniiɗo wi'i, "Wa ma zalamuna," ɓe toonyaaki min, be wi'go maɓɓe ko min jippini dow maɓɓe man ɗo ɗum yahanay ɓe. Walakin kanu, ɓe laatake, yazlimuna, ɓe ɗon toonyo, bal ɓe ɗon duumi dow toonyaago anfusahum, ko'e maɓɓe. Idan, Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, ɓe mbi haa ɗo tikkere ɗon haa aaya man. Jawmiraawo jippinana goɗɗo huunde bila sababu maako haa maare sam, non hokka mo nde. Ɓaawo man o laato o dundaro, o acca nde, o huurataa nde, o wi'a Jawmiraawo ceniiɗo huunde man nde yahanay mo, moodiɓɓe ɗon kooƴa haa ɗon baabuwol ngol zuhdu. Ɓe mbi to ɓii Aadama, ɓe mbi accan huunde nyaamataa nde, ɓornataako nde, wa'ataako nde, wonataa nder maare bana yengo, ba nyiɓaalo, ɓe mbi o accira ɗum li sababin shar'iyyin, ngam sababu mo shari'a. Woni sababu shari'a, misaalu ngaɗen haa ɗo nyaamdu tan, ɓe mbi'a mo nyaamdu ndu to a nyaami ndu a nyawan. Idan o accira nyaamdu man ngam sababun shar'i. Malla bo o woodi nyawu, to o nyaami nyaamdu man ndu ɗo, ndu ɓesdanan mo ɗumeejum nyawu man. Malla bo ɓe mbi'a hada haqqu nafsi. Moodiɓɓe ɗo fassarno ɗum, ɓe mbi'a ɗo ɗum haqqi hoore maako. Ko a misaluuji luttuɗi kam takka, an bo a faamanan ɗum. Malla bo o acca ɗum ngam haqqul gayri. Bi maana o acca belɗi ɗi Allah riski mo man ɗo, naa ngam hoore maako, ngam tana maako. Bana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, hitaande weelo waɗno wakkati laamu maako, o wi'ata reedu maako, an be ndiyam be peŋ non, walaa goɗɗum o nyaamata. O ɗo wi be sam o rumano to o suƴƴa peŋ man, amma caahi ɗum, walaa huunde darnunde o nyaamata, reedu maako warta ɗo holɓa. O wi'ata reedu maako, o fotay o nyaama belɗum, ummaatoore luttuɓe bo ɗon njara bone. Idan ɗo o taari, naa ɗi ngalaa saare maako kam ɗi ɗon, amma ardungal maako man ɗo hiiti dow maako, be yurmingo maako ummaatoore, be anndugo manngu ngu Jawmiraawo ceniiɗo subhanahu wa ta'ala ardini mo man ɗo, Allah ƴaman mo e maajum, o ƴaɓɓi kanko bo belɗi man o nyaamataa ɗi haa saare maako. Ɗo ɓe mbi o ɗali belɗum naa ngam shari'a, innama o ɗali ɗum ngam hakke tana. Idan to luuti ɗo kam ngam aygo non, ngam ko moodiɓɓe ngiɗi jotta ko ɓe golliri ɗe ɗo ɓe mbi, waato to goɗɗo Jawmiraawo ceniiɗo riski mo huunde ɓaawo man o wi o nyaamataa nde sababuuji ɗi fuu ɗi ngalaa kam ɗum mawnitoraago Allah kadi. Idan Jawmiraawo ceniiɗo yiɗi moƴƴere mum nde huutinire. To Allah riski goɗɗo, goɗɗo huutinira moƴƴere man, ta asrafno haa maare. Kulu washrabu wala tusrifu. Moƴƴere man nde huutinire. Jawmiraawo ceniiɗo ɓaawo man jokkani en qissa maɓɓe. Ɗume wi ɓe? Udkhulu hadhihi al-qarya. Ciftore wakkati min mbi on naste galluwol. Fakulu minha. Fakulu, nyaame, minha, her maagol, haythu shi'tum ragadan. Nyaame her maagol kala ko ngiɗɗon fuu, ragadan, peeciiɗum. Wadkhulul baba, naste dammugal galluwol ngol ɗo, sujjadan, on yankinaniiɓe Jawmiraawo. Wa qulu, mbi'e, ay, on ɗon jankini, on ɗon mbi'a bo hittatun, yirtanki min zunubaaji amin. To on ngaɗi non, naghfir lakum, min njaafano on khatayakum, boofi mooɗon, amma min kaɗataa non to on mbo'ini, on kuuwi ko min mbi kam. Wa sanazidul muhsinin, min ɓesdanan wo'inɓe ɗowanaago min, acca kaale amin. Wa idh qulna udkhulu hadhihi al-qarya. Ɗo qa'ida tafsir derɗiraaɓe maande haa sufɗantooɓe tafsir bana fukaraaɓe. Al-qarya to wari haa Qur'an, naa bana yimɓe mo, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah o wi ko wonnata diina, ɓii Aadama acca luga nga Qur'an jippori, o acca mustalah mboowaanga zaman Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Bi ma'ana, qarya ɗum haa Qur'an woodi ma'ana muuɗum. Nde zamanu doggi, ɓe ɗon mbi'a Madina. Bi ma'ana, enen to en mbi qarya ɗo, bi ma'ana ladde. Madina bo wuro. Amma haa Qur'an, lugatul Qur'an kam, qarya kam nangan ɗiɗi fuu. To ɓe ngiɗi wolwango yaasi wuro, ɓe mbi'a albadiya. Wa jaa bikum min albadwi. Idan, haa Qur'an kam, qarya kam nangan wuro mango, nangan wuro pamaro. Ɗum ɗo woni lugatul Qur'an. Amma to goɗɗo waɗi fassarno to Qur'an hooƴi wolde nde nasha'ni dow muuɗum, woni zamanu ngu o wondi, ɓe ɗon mbi'a Madina ɗum feere, qarya bo feere, o wi o fassiran aayaaje ko nandi banni, wakkati man ɗum waɗanan mo mushkila, haa tawɗa qarya haa Qur'an fuu ma'anahu al-Madina. Bi ma'ana, e ɗum shamalnoto bo yaasi wuro, e to yaasi wuro yiɗi wolwaneego bo, wi'e albadiya. Idan ɗo ɗum qa'ida nder qa'idaaji tafsir. Jawmiraawo ceniiɗo wi ɓe nasta galluwol ngol. Ɗum galluwol ngol e moodiɓɓe luuri Ariha min Falastin, Urdun, walaa ko wolwaaka ɗuuɗɗe, gure ɗuuɗɗe ɓe ngolwani haa ɗon. Amma caahi ɗum, galluwol ngol Allah wi ɓe nasta, kangol woni Baytul Maqdis. Bi ma'ana, Baytul Maqdis, Jerusalem ɓe mbiyata ɗo, jotta juulurde nde juulɓe kaɗa yottaago, Yahuuda en kaliti ɗon jogi nde ɗo, kayre man nden nde ɓe ngutti Sina, ɓe ɗo tiiti gal ton man, ton man ɓe ngiɗi nastugo. Jawmiraawo ceniiɗo wi ɓe naste hadhihi al-qarya, to on nasti ton man bo taa kule kadi bo. Fakulu minha haythu shi'tum ragadan. Ɗum nokkuure anndaande derɗiraaɓe, Baytul Maqdis. Jawmiraawo ceniiɗo wi: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Barakna hawlahu man ɗo, haa jotta bo ɗum ɗo lutti ɓendallooje, ɓendooje haa jiha babal man ɗo, derɗiraaɓe, ɗe nanday. Huunde ummake Falastin, ɗum ɓendi nder Falastin feere, be to ɗum ɓendi sera juulurde man, nufeteende, bi maana lesdi deydey haa ɗumani juulurde, ɗumani Baytul Maqdis man woni. Idan, Jawmiraawo ceniiɗo wi: kulu, nyaame, minha, har galluwol ngol ɗo, haythu shi'tum, har ko ngiɗɗon fuu, ragadan, nyaamdu mooɗon laato feeciindu, ngeendam mon feecoro be ko nyaamoton man. Amma kadi to on ngaɗi ɗiɗo on timmini, nastire galluwol ngol ɗo, wadkhulul baba, nastire dammugal galluwol man, sujjadan, on yankiniiɓe. Naa on sujidiɓɓe, ngam to ɓe tiggi tiinde kam, yaataako, derɗiraaɓe. Haa ɗo ɓe mbi sujudere hoore haa maana lugawi. Huna al-haqiqa al-lugawiyya, ɓe mbiyata muqaddama ala al-haqiqa ash-shar'iyya. Wadkhulul baba, naste dammugal galluwol, sujjadan, on yankiniiɓe. Ɗo kam kuugal. Allah wi kuugal non bo he'ata, sey ko on konngol bo. Wa qulu hittatun, mbi'e ya Jawmiraawo mooɗon, hittatun, on ɗon mari haaje riftaneego zunubaaji mooɗon. Idan ɗo woni umroore. To on ngaɗi ɗum, naghfir lakum, min jaafana on khatayakum, boofi mooɗon. Amma no ɓe mbi, ɓe nasti galluwol ngol ɗo, nde ɓe ngari ngol, moodiɓɓe woɓɓe ɗon mbi'a, aslan dammuɗe Baytul Maqdis wakkati man ɗo mari dammuɗe jeeɗiɗi. Ɗum huunde jokkaande, Gure man ɓe ɗonno ngaɗana ɗe mahol ngam taata konu wara hippo ɓe. Idan dammuɗe ɗe ɗo, Baytul Maqdis ɗon mari dammuɗe jeeɗiɗi. Wi Allah ayyani ɓe dammugal nder dammuɗe man ɓe nastira. Amma moodiɓɓe mbi dammugal man ngal waɗa deydey to a ɗo dari kam a heɓata no nastira. Ngam haa wallita ɓe dow ibada. Ibada ɗum sina to ballal Allah wari, wakkati feere goɗɗo yama wi'a min ɓaawo am nawan malla ko nanndi non, Jawmiraawo waɗi wala no o daroro fuu. Sey o turo man o nastira dammugal go. Nde ɓe ngi non man ɗum yimɓe dunderɓe, ɗume Allah waɗi ɓe? Ɗownugo ɓe na, hokkugo ɓe mannu wa salwa na, ɗume Jawmiraawo ceniiɗo, malla yennugo ɓe ɓaawo maaygo, ɗi fuu ɗum boɗɗi. La, ɓe mbi ɓe ɗowantaako Allah, wi'a noy wirata ɓe, ɓe nastira ɓe ɗon njankini, ɓe njooɗi, ɓe ndasi. Ɓe ɗon ndaso, ɓe nasti wuro man. Yona yimɓe dunderɓe, ɗum huunde on goɗɗo marɗo ɗo hakkilo watta ɗum. Ɓe mbi wonde wakkati Annabi Muusa sifori ɓe ɓe joha'en ɗo, kuuɗe maɓɓe man ɗo tabbitini ɓe joha'en. Goɗɗo bi'aaɗo nastu ngam turoya nasta, haa ɗo sujidere be maana yankinaago turo lesta, nasta wuro man. Badal non ma min ngaɗata non minin kam. Ɓe njooɗi ɓe ndasi, be maana ɓe acci koyɗum ɓe ndilli haa ɓura ɗum saɗgo. Jooɗaago daso ɗo ko ɓe mummi haa nasta wuro kam, ɗum huunde sannde. Amma ɓe aɗan tan yeddugo Allah sey tokko laawol caɗngol, acca koyngol ngol Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala shar'ani ɗum. Idan ɗo kam geddal ngal ɓe mbi ɓe ngeddiri Allah be kuugal. Idan, ya layta ɓe ɗo waɗano ɗum haa konngol bo, ɓe mbi'a Jawmiraawo wiftana ɓe zunubaaji maɓɓe. Ɓe mbi'ay non bo, ɓe mbi hintatun. Ɓe ngiɗi gurruri bi maana wawrere wi'eteende hinta. Hinta, hinta, ni ɓe nastiri. Ɓe luuti, moodiɓɓe mbi, haa konngol, ɓe luuti bo haa kuugal. Ɓe mofti gedde fuu, ɓe timmidini, ɓe man ɓe nastiri galluwol ngol ɗo. Naghfir lakum, Jawmiraawo ceniiɗo wa'anino ɓe to ɓe ɗo wanake ɗum, yaafanto ɓe zunubaaji maɓɓe, ɓesdana ɓe bo, ɓesdana wo'inɓe nder maɓɓe. Ɓe mbi muhsinina haa ɗo kam, hoocire dow no annduɗen, to gal jiha ibada ma, deerɗiraaɓe, an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ɗo woni muhsinin. E to ɗum laatake dow ma'ana non hokkete ma'ana ibada bo, ɗon bo ɓe mbi haa nder ma'ana ibada man, ɓernde maako huwa huunde man ɗo de'itiri ɗum. Misaalu, goɗɗo juulan, o juula ɗo, ɓernde maako seyoro juulde man, ɗo ɗo laato minal muhsinin. Sey senndiran be juulan ɗo haa mi senndira be maare. Zuura waɗina, oho, haa mi ukka nde mi senndira be maare. Hijju waɗina haa mi hijja taata ɓe mbi'a mi yankiri ɗum. Zakka mi wurtina ngam man. Mi suumo ngam yimɓe ɗo cuumo taata ɓe mbi'a mi suumataako. Ko nanndi e ɗiɗo, ɗo kam ihsan wala ngam ɓernde man de'itiray be maajum, bal ma yama ɗo wurto baabol ibada, ɗum huuca baabol gonngol. Idan Jawmiraawo ceniiɗo wi wa sanazidul muhsinin. No ɓe ngaɗi, Jawmiraawo lorti ɓaawo fassarnake ɗo go lorti wangitini ko ɓe ngaɗi man. O wi, fa baddala alladhina zalamu, wattiɗini, sanji, alladhina ɓen, zalamu, tooniiɓe, qawlan, konngol, ghayra alladhi qila lahum, tana bi'angol ɓe. Ɗume wi'ano ɓe? Wi'ano ɓe, ɓe mbi'a hittatun. Ɓe canji ngol, ɓe mbi hintatun. Idan, ɓeetaare maɓɓe man ɗo, Jawmiraawo hoo'i nde kayre man wangini, acci gal konngol hoo'i, acci wangingo kuugal maɓɓe, ngal ɓe ɓeetori ɓe dasaago dow pooɓe maɓɓe nasta galluwol man. Jawmiraawo ceniiɗo hoo'i konngol. Ko waɗi ɓe mbi to nde to konngol laatake goɗɗo luuti haa konngol kam, luutgo maako haa kuugal kam ɓuran hoygo. Wala goɗɗo on luutata konngol ma, ɓaawo man o yaha o huwa ko konngol wi'ata. To o luuti konngol kam, umroore maaɗa nde umruɗa saawi nde gaɗa man bo woni kuugal bo o huwata. Idan Jawmiraawo hoo'i ɗo ngam shamal no ɗiɗi ɗiɗi fuu. Fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. E ɗume Jawmiraawo waɗi ɓe? O wi, fa anzalna, min jippini, rijzan, yangada, min as-sama'i, daga to asama, ala alladhina zalamu, dow ɓen toonyiiɓe. Asli kam, to haa luga arabiya kam, ɓe mbi'a, fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum fa anzalna alayhim. E ko waɗi Allah lorni kadi bo alladhina zalamu, ɓe mbi ngam haa istisna, woodi yoga nder maɓɓe waɗay non man. Wangingo lameri man marratayni, alladhina zalamu, alladhina zalamu marratayni man ɗo, ittitina yoga maɓɓe waɗay ɗum. Arano maɓɓe ni Annabi Muusa man. E bo, nder yoga maɓɓe woɓɓe man ngaɗay. Ɗo kam go'o. Ɗiɗaɓol bo, ɗum holla yangada man nde ka wari ɗo, na bana aya Qur'an waddani en. Enen kam, Allah ɗon inani en ko boy, to gooto men huwi kallungal, to o tikki, to o jippinan yangada, o jippina dow meeɗen en fuu. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ndente fitina ka hertataako toonyiiɗo tan. Idan, amma haa ɗo Jawmiraawo ceniiɗo hertini waɗɓe ɗum man tan, Jawmiraawo jippini dow maɓɓe rijzan, yangada. Woɓɓe mbi ɗum laati ɗum dagga, bi maana nyawu anndaangu kallungu ngu ɓe mbolwanta, jotta kam Jawmiraawo famtini ngu e duniya, kangu Allah ukki e maɓɓe. Woɓɓe bo mbi rijzan, yangada jippi ka daga asama non, sawa'an ɗo man aw to man, o rijzan man woɓɓe moodiɓɓe nasti haa tafsiru mbolwi boliiɗe ɗuuɗɗe, amma Walaa ko waɗa jolnugo ɗe ngam asli boliiɗe no ɗe mbeliri fuu, sey ndaara asli maaje ɗe ngalaa asli. Ɗum boliiɗe non, waato nyembeteeɗe, asli ɗe ngalaa. Idan accugo ɗe ɓuran. Mbi'en Jawmiraawo jippini yangada dow maɓɓe, minas sama'i, daga to asama, bima kanu, ngam ɗum ko waɗi Allah waɗi ɓe non man, beewol ngol ngol sababiyya, be sababu ɗum ko laati ɓe ɗon losto alɗawaare Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Rijzan, yangada, arrujza, lawru. Idan, arrijzu heɓoto maana mum laato yangada banni, heɓoto laato bo coɓɗum. Amma arrujza, to a janngiri ɗum be warrujza fahjur, bi maana wassanama fahjur, bi maana ɗum bo laato maana lawru. Ɓe keɓi mannu wa salwa, belɗi ɗiɗi ɗiɗo, ɓe ɗon mbeltinoro be maaji, ɓe ɗon nyaama. Ɓaawo man ɗum he'aay. Ɓe wi'i Annabi Muusa, min ɗon nyaama kam. Ndaa kusel ɗon, ndaa bo njumri bo ɗon. Njumri ɗum babal, ɓe mbi'i ɗum babal ndiyam ɗum darani ɓe. Amma na ɗomka, ya min ngiɗi ndiyam. Wa idh istasqa Musa li qawmihi, wakkati Muusa yartitani yimɓe muuɗum, fa qulna idrib bi asaka al-hajar. Jawmiraawo jaabi non, waato Annabi Muusa be ummaatoore mum, yimɓe marɓe qiima haa Jawmiraawo. To woɓɓe ɓe ɗaɓɓitini, Jawmiraawo jaabo non, sey haa kalimaaji laatiiɗi bana caalinoongol, ɓe ɗaɓɓiti ɓe ngi'a Jawmiraawo, nde Allah winndaay ɗum waɗan haa duniya, Allah yaŋgitiri ɓe, ɓe ɗaɓɓititgo ɗum. Amma ko luuti non, kemnyiniiɗi ngaɗanɗi kam, ɗi fuu man Jawmiraawo cenɗo jaabi ɓe. Nde ɓe ɗaɓɓiti ndiyam man ni, Annabi Muusa yartidi tori Jawmiraawo, fa qulna idrib bi asaka, Jawmiraawo wi'i mo, fiy be sawru maaɗa al-hajara, hayre. Ndaroɗen haa ɗo seeɗa, deerɗiraaɓe. Annabi Muusa yartitan yimɓe muuɗum. Yimɓe ɓe ɗo, ɓe ɗomɗaaɓe. Nde ɓe ɗomɗaaɓe, ɓe mbi'i Annabi Muusa, torana min ndiyam. Annabi Muusa, ɓe mbi'i, waɗi do'a feere mum. Kamɓe kam, ɓe nastaay, ɓe kawtaay haa do'a man. Amma jawaabu warani ɓe ɓe fuu. Ɗo kam, gootol nder mas'alaaji la budda ɗum tabitana yimɓe, sunna man ka ɗon lutti haa diina ka Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama waddi, goɗɗo gooto toroto, luttuɓe ngaɗa amiina, jawaabu man laato jaɓaaɗum haa babal ngal shari'a waddi, babal man waɗane do'a laatiika ka kuuɓka. Ɗiɗaɓol man, moodiɓɓe fiqhu istambatni haa nder aaya man, hal heɓoto yimɓe ɓe amo waɗi haa muuɗum, jartitano yimɓe ɓe hokkere woni haa muuɗum na? Moodiɓɓe, khasatan Malikiya, ba Imamul Maziri, o lorni ɗum. Woɓɓe cahini ɗum, amma Imamul Maziri, nder imam en Malikiya, o wi'i ɗum waɗataako. Ko nufete bana jotta haa ɗen ɗon mari hokkere, deerɗiraaɓe, haa Suwit ɗo, duumol waɗi haa ton na hannde. To wakkati ɓe mbi'i haa ɗo njuulen, maatinen lesdi man fuu, haa juulɓe ngoni fuu, haa Yawunde, Duwala man fuu, mbi'en ɓe kamɓe boo ɓe njuula, ɗumejum, bi maana ɓe torano en ndiyam be meeɗen. Hal ɗum saawoto na? Ɓe mbi'i caahi ɗum kam, ɗum waɗataake. Ngam naane ma yaakeeji mo heɓaay ndiyam man ɗin, kanji kollete Allah. O woyana Allah. Amma mo babal ndiyam waɗi, lesdi man wooti, ndi fuɗi ɓenndallooje maari kam, ɓe mbi'i ko ɗon toro Allah, o maatataa nakka saka oya maatata. Naane boo Jawmiraawo cenɗo wi'i, "Amman yujibul mudtarra idha da'ahu." Oo ɗo ka laataaki ɓilliiɗo. Nde o ɓillaaki, wargo maako nasta nder do'a man, o wi'a o toroto be maɓɓe, ɗum mas'ala ka laataaki marka asli, ka lorne. Imamul Maziri lorniri ka ma be ko ɓurata ɗo semmbiɗirgo. Imamul Maziri Malikinkeejo, o wi'i kala hujjaaji tammiɗon waddugo haa mas'ala man pat ɗi ngoonɗataa. O wi'i ko waɗi, o wi'i ngam on ɓurataa sahaabo'en no. Ɗo woni jawaabu maako, o lorni konngol man ngol ɓe istambatni haa aaya man. Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala umri Annabi Muusa yartitino yimɓe muuɗum, ɗum dagoto goɗɗo ɗaɓɓitira goɗɗo do'a, amma ɗum dagataako o shar'itana mo, o yoɓa mo ni, on man waɗana mo do'a be sirri, dagoto. Amma asli kam deerɗiraawo, do'a kam deerɗa juulɗo mo annduɗa ngaɗana ɗum do'a fi zahril ghaybi, o ɗon wirni non, amma na ngara bo ngewta mo mbi'a mo mi waɗani ma do'a hanki. An kam ɗum sirri hakkunde ma be Jawmiraawo. Bal moodibbo feere wi'i, o heɓaay laawol dammugol kumtowol haajeeji, koyna kala nde o mari haaje fuu, o ɗaɓɓita, o ƴama goɗɗo haaje ngay mari haa Allah, o torano ɗum haaje muuɗum man, kanko bo o ɓaara haaje maako haa ɗon ngam malaa'ika'en ngaɗana amin, o wi'i o heɓa amina malaa'ika'en. Amma to torake haaje maako feere maako, o heɓataa amina malaa'ika'en. O wi'i tornaago yimɓe ɗum dammugal ngal o waɗi kanko haa o yottoro haaje maako. Amma deerɗiraaɓe, na ɗum dammugal ngal maɓɓitiɗen enen, ngaɗen yimɓe ɗo, woɓɓe ɗo cefnira be maagal, yimɓe toranto yimɓe, kamɓe kam ɓe njottake a Jawmiraawo, yimɓe luttuɓe bo njottaaki, kamɓe ɓe ngaɗana yimɓe do'a, luttuɓe bo njottaaki. Ko nanndi be ɗiɗo, ɗo man kam na baabol man wolwante haa mas'ala wa idh istasqa Musa li qawmihi. Fa qulna idrib bi asaka, fiy be sawru maaɗa, al-hajara, hayre. Hayre nde ɗo, moodiɓɓe tafsiru kaɓan waddugo konnguɗi ɗuuɗɗi haa ɗon. Hayre nde ɗo daga aljanna nde ummi, hayre nde ɗo, nde ɗon nanndi bana hoore goɗɗo, hayre nde ɗo, kayre nden Annabi Muusa warno haa yiiwo haa maayo, itti limce mum, jo'ini dow maare, nde doggidi be limce muuɗum. Ɗum kayre man nden, ɗo pat ɗum kalimaaji kaɓanɗi haa heɓa foonda boliiɗe fuu ɗe ngarta doggirɗe woore. En acco huunde fuu haa nokkuure ba woni, taa to en wiɗito. Hayre man nde Allah omndi nde ɗo, nde omndaande. En anndaa nde, na aljanna nde ummi, aw aljanna nde ummi, na ɗum huunde himmiɗiniinde. Ɗum huunde himmiɗiniinde, Qur'aanu man wanginan ɗum. Idrib bi asaka al-hajara, fiy be sawru maaɗa al-hajara, hayre man. Fanfajarat minhu isnata ashrata ayna. Bi maana, fanfajarat, waato fecciti, minhu, har fiyannde hayre man, har hayre man ɗo, coofi 12. Haa suurawol Araf to bo, Jawmiraawo Ceniiɗo wi, fanbajasat. Moodiɓɓe ɗuuɗɗum haa tafsiru kam fuu jeyi, fanbajasat man be fanfajarat maana man gootel. Amma deerɗiraaɓe, haa fuɗɗam boliiɗe am, haa kalimawol fuɗɗam suurawol Bakara, mi mbino ɗo boliiɗe Jawmiraawo Ceniiɗo nde wi la rayba ɗo, rayba be shakku kam feere feere. Amma haa tafsiru ɓe mbi'a la rayba fihi, la shakka fihi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah, o ɗon wi'a Qur'aanu haa kalimawol wari hoɗi haa babal man fuu, gonngol jottaako babal man. Idan, kalimawol garangol kam heɓa haa ɓaditina maana kalimawol asliwol. Idan, nde Jawmiraawo Ceniiɗo wi fanfajarat haa ɗo, o wi'a haa ɗo bo fanbajasat, maanaaji man feere feere. Fanbajasat kam, waato ɓaasi. Ndiyam man faɗɗitaaki. Nde o faɗɗi ndiyam ɓaasi haa babal man. Ɓaasgo ndiyam man ɗo, hollugo ɗam ɗon wara, ɓaawo man fanfajarat. Ɓaawo man ɗam fecciti, ɗam wurti. Idan, bi maana fuɗɗugo ma ɓaasugo ndiyam man, ɗam ɗo ɓaasa haa ɗumaani man ɗo, ɗo woni inbijas. E laato infijar bo, feccitaago maajam ɗam wurtake, ɗam laatake, ɗam coofi 12. Idan, laato bidaya ma al inbijas, ɓaawo man laato al infijaru ba'da zalika. Ɓaawo man ɗam feccitake, ɗam wurtake. Fanfajarat minhu isnata ashrata ayna, coofi 12. Allah waɗi ɗi 12, kamɓe kam ndiyam ɓe ƴami. Allah hokka ɓe ndiyam. Maayo wooto ɓe njara, la yuhimmuhum. Allah toɓnan ɗam non, la yuhimmuhum. Kamɓe kam ndiyam ɓe mari haaje. Nde Jawmiraawo wari haa jaabo ɗo, hokki ɓe ko ɓe tammaaki. Idan, ndiyam ɓe mari haaje, Allah anndi leƴƴi maɓɓe ɓe 12 ɓe ngoni haa ɗon, sey kay Annabi Muusa nde fiyi be sawru man, woɓɓe mbi piyanɗe 12 o fiyi. Fiyannde fuu o fiya, coofol wurto, o fiya coofol wurto, o fiya coofol wurto, haa piyanɗe 12, bana leƴƴi maɓɓe kala lenyol fuu yaha yara, taa jillotira be gonngol, sakko ramɓe ma ɗum waɗa ɓillotirgo. Moodiɓɓe mbi to ɓe fuu ɓe kawtino bal gootel haa ɓe njara wakkatiyel gootel, ɓe ɗomɗaaɓe, ndiyam man wuddiɗan. Allah riiwan ɓe wuddiɗgo man, be faɓɓitingo ɓe, waɗa ɓe ɓe geɓe geɓe, geɓe 12. Ɗum ɗo ɓe ɗaɓɓitayno ɗum kamɓe kam. Kamɓe kam ndiyam tan ɓe ƴamno, amma moƴƴere Jawmiraawo wardi ɓe ko ɓurata wooɗgo, waɗani ɓe coofi 12, kala lenyol wuttudu wooru nder maɓɓe fuu anndi wuttudu ndu yardata. Ɓaawo man Jawmiraawo Ceniiɗo wi, ɓaawo o seeki ɗi ɗo, woɓɓe ɗon mbi'a, moodiɓɓe tafsir man ɗon mbi'a, to o fii coofol, ngol feccitake, ngol wurtake ɗo, mubashara, lenyol ngol Allah wi yarata haa maagol ɗo, Jawmiraawo Ceniiɗo longina ɓe, ɓe ndilla haa maagol. Idan qad alima kullu unasin mashrabahum. Haa ɗo ɗo, deerɗiraaɓe, mbi'eten al umumu al muradu bihi al khusus. Bi maana unas kana yimɓe, amma na yimɓe Bani Isra'ilinko'en wondaaɓe wakkatiyel man, feccitanaaɓe ndiyam man, Qibtinko'en wonduɓe be maɓɓe luttuɓe e Misra ni nastata nder aaya man. Sakkoranɓe ma nas luttuɓe. Idan, qad alima kullu unasin, ay qad alima kullu sibtin, kala waato reedu nder deeɗi 12 man fuu, ɗon anndi mashrabahum, yardude muuɗumen. Bi maana, e coofol ngol Allah seekani ɓe. Jawmiraawo Ceniiɗo wi, on keɓi nyaamdu timmidinɗo, on ndokkaama ɗum. On keɓi ndiyam, kulu, nyaame, washrabu, njare, min rizqillahi, haa risku Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ɗo bo, deerɗiraaɓe, mi sappo cappa non. Kalimaaji ɗon ngara haa Qur'an, bana janngooɓe fukaraaɓe mbolwananmi, kalimatu rizqin ɗo wara bi ma'ana masdar. Rizqun ɗo, razaqa yarzuqu rizqan. Amma bana babe feere to ɗum wari ɗo, ɗo man be ko lutti haa Qur'an ka fuu, siyaq man, aayaaji ɗuuɗɗe ko nanndi banni man. Accu kalimawol rizqu man bo, kalimaaji goɗɗi ɗon bo ɗon. Masalan, dhalika alkitabu. Alkitabu ma'nahu almaktub. Dhalika almaktubu la rayba fihi. Bi ma'ana masdar, amma innde muuɗum huunde huuwaande. Haa ɗo bo, kulu washrabu min rizqillahi. Nyaame njare min marzuqillahi. Nyaame njare haa riskaaɗum Allah. Bi ma'ana risku Allah kam ɗum ismu asli muuɗum. Idan kanjum kam ɗum nyaamataako, ngam ɗum sifa. Amma ko sifa man ka danyi woni risku riskaangu. Idan kulu, nyaame, washrabu, njare, mimma razaqallahi, har ko Allah riski on. Idan, amma Allah waddira ɗum min rizqillahi, ngam kanjum woni asli har ko o riskata man wurtoto e muuɗum be sababu baawɗe maako. Ɓaawo man Jawmiraawo Ceniiɗo anndi no ɓe nga'i, reentini ɓe, wi'i ɓe, "Wala ta'thaw, taata ɗuɗɗine, mufsidina, on wonnooɓe, fil ardi, har lesdi." Bi maana, Allah reentini ɓe, keynitore be ko riskumi on, on torake ndiyam kaare haa ɗo. Deydey ɗe kaarano, taata ɓe ɗuɗɗina bononda dow lesdi man, amma bononda ɗo wara yeeso jotta kam. Wa idh qultum, siftor wakkati mbiiɗon, ya Muusa, ya annabi Muusa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, min munyataa dow nyaamdu wooru kam. Nyaamdu wooru non fajira, asira, jemma, ndu fuu ndu wooru non min nyaamata kam, ndu kam min comi minin kam, min cafti ɗo kam jotta kam. Idan, dole ɓillannooɓe ɓe mbi'a annabi Muusa waddi ɓe haa nder Sina, ladde heerembereere, désert haa wara ɓe. Annabi Muusa torake Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, moƴƴi dow maɓɓe, ɓe keɓi nyaamdu won, goɗɗo fuu heɓata. Ɓe mbi, "La, ɗomka waran min." Annabi Muusa torake Jawmiraawo jippinani ɓe ndiyam, ɓe lori kadi ba ɓe ɗo fista ƴamɗe maɓɓe fahin. Ɓe mbi, "Lan nasbira ala ta'amin wahidin." Waato ƴamɗe ma, ƴamɗe kalluɗe ɓe ƴamata. Wonɗo ɓe mbino, "Wa idh qultum ya Muusa, nuridu ta'aman ghayra ta'ami alladhi na'kuluhu," ɓe moodi ɓe mbi ɗum koyɗum. Amma ɓe mbi, "Lan nasbira," min munyata, min munyani ma ko ɗuuɗi. Faɓɓi min ɗon nyaama ɗo fuu min comɓe ka. Jotta kam min comi, min mbolwi. Moodi ɓe mbi, "Lan nasbira" ɗo ɗum hukmu caaliiɗo ɓe kooyi ɓe pelliri ɓe gondaaɗo. Min munyi ko ɗuuɗi, faɓɓi ngiɗa min ɗon ngeeɗi ɗo, min kabda ɗo fuu min kabda no min comɓe ka. Hannde kam haaɗi, min nyaamata, min kaaɗan dow deydey no min ngonno man, nyaamdu ndu kam min cafti ɗum. Ko waɗi ɓe ngaɗata non man, moodiɓɓe mbi, ngam ɓe anndi annabi Muusa woodi darja haa Jawmiraawo. To ɓe anndino annabi Muusa toratakono, torotono, heɓataano, kala ko ɓe keɓi fuu ɓe peɗoto, ɓe cendirta be muuɗum. Amma nde ɓe anndi haa nder daakil maɓɓe annabi Muusa gooŋɗuɗo ɗon wondi be Jawmiraawo, Jawmiraawo neli ɗum, kanjum waɗi ɓe ɗaɓɓitirta kala huunde fuu yeeso, kala huunde fuu yeeso. Haa ɗo bo ɓe mbi ɓe comi nyaamdu wooru, ƴamol am haa ɗo kam, nyaamduuji kana ɗiɗi deerɗiraaɓe. Ngam mannu be salwa wolwana haa caalika. E noy ɓe ngartiri haa ɗo ɓe mbi, "Lan nasbira," min munyata, ala ta'amin, dow nyaamdu bo, wahidin, wooru. Malla ma mi waɗa ɗum ƴamol, mi acca ɗum, ɗum jaabe janngo, malla bo mi jaabo ɗum jotta, mi jaabo ɗum jotta man. Ɓe mbi lortaago nyaamdu man kala wakkatiyel fuu ɗum kayru ɗo, kanjum man ɓe mboliri ɗum ba nyaamdu wooru. Nyaamduuji kam ɗiɗi, ndaa mannu laati ɗum jumri man, bi maana e ɗiɗaɓol bo laati ɗum colli jippantooɗi ɓe, ɓe hoo'a ɗum, ɓe kuura, ɓe nyaama. Ɗum kuuje ɗiɗi ɗe kawte ɓe, ɗe ngarta nyaamdu wooru. Idan nde ɗe kawtete ɗe ngarta nyaamdu wooru kam, ɓe ngaɗi ɗum bana ɗum nyaamdu wooru. Ɗo konngol. Konngol ɗiɗaɓol bo, ɓe mbi lortingo maajum wakkatiyel fuu. Nde ɓe ngiɗi haa ɓe nyaama fuu, ɗum mannu wa salwa non. Nde ɓe ngiɗi haa ɓe nyaama fuu mannu wa salwa, ɓe mbi ɗum bana ɗum nyaamdu wooru. Idan laabi ɗiɗi man, ɗi fuu ɗi ngaɓotirta. Nyaamdu man lortinan kala wakkati fuu dow maɓɓe, e ɗum nyaamdu bo laatiindu mannu wa salwa, ɗum laato ɗo ɗum jawaabu. Jawaabu tataɓo, moodiɓɓe mbi, ɗon dago haa luga arabiya, kuuje ɗiɗi ngurtina dow lafzu gooto. Konngol man kangol kam haa ɗo ngol tampungol, caahidum man kam hooce dow nyaamdu man ɗon lortina dow maɓɓe kala wakkati fuu, kanjum ɓe mbi ɗo nyaamdu wooru. Jayyid, on munyata dow nyaamdu wooru, ɗume ngiɗɗon? Ɓe mbi, "Fad'u lana rabbaka," torana min jawma. Kamɓe kana ɗum jawmiiɓe. Ɓe taare wonde haa ɗo, ɓe ngurtinanta annabi Muusa, "Fad'u lana rabbaka," na a woodi Jawmiraawo kumtanɗo ɗume fuu na? Na'am. Idan torana min jawma man, yukhrij lana mimma tumbitul ardu. O wurtinana min ko lesdi fuɗnata. Idan, haa ɗo man bo ɓe mbi fahin dundaraako gondu be soynde needi. Bi maana, "Fad'u lana rabbana." Torana en Jawmiraawo men. La, la, la. Allah maaɗa man mo mbiɗa ɗume fuu o waɗan, kanko wi ngurtoɗen Misra. A waddi min nder ladde heerembereere, a ɗo yarna min bone ɗo, kadi bo min cafti ɗum kam. Nde a ɗo wondi be maako, a ɗo mari darja ka kam, fad'u lana rabbaka, torana min jawma, yukhrij lana, o wurtinana min, mimma tumbitul ardu, ɗum ko lesdi fuɗnata. Min baqliha, arba ɓulluuji muuɗum, kalimaaji ɗuuɗɗi wolwete dow baqluha. Caahi ɗum ko wolwete dow baqlu, ɓe mbi kala huunde fuɗannde laya fuu. Min baqliha, har layoojum muuɗum. Bi maana huunde fuɗannde nde marata saabu, nde darataako. Ɗo moodiɓɓe ɗon mbolira ɗum dow ɗon, woɓɓe bo ngaɗi konngol, amma to konnguɗi tafsir caɗɗum faamgo ɗi ɗo, o wolwa konngol, o wolwa konngol, mbi'a ɗum konnguɗi ɗiɗi, o bo wi, ɗiɗaɓo wi, min baqliha, nyaamdu ndu jooɗataako wakkatiiji ɗiɗi feere feereeji. Bi maana huunde layoore fuu, to ndiyam ɓenndinta nde kam wakkatiyel gootel non nde ɓenndata. Nde ɓenndata wakkatiiji ɗiɗi. Bi maana heɓataako waygoore duumol, waygoore ceeɗu kam. Nde wona duumol, nde wonata ceeɗu. E to nde tawaama nde ceeɗuure bo, ɗo kam naa ndiyam jippindam daga asama huwata nde, sababuuji goɗɗi ngarata kuwa. Idan, kalimawol ngol man ɗo, ngol waabotirta be biinoɗo layol, bi maana layoojum. Cahiɗum, bi maana baqliha, buɓulluuji kala. Woɓɓe bo mbi ko rimrata les les. Rimroojum les. Ko sendiniri boliiɗe ɗe man be artuɗe, rimroojum les kam bana dankari, bana tandawje, bana ulumji, ko nandi e muuɗum, ɗo man nasta nder ɗon. Amma kanjum man bo, to a andi, a laari bana ɗum ɗo, bana ulumji, ɗum layol wurtinta dow. Woɓɓe mbiya ɗum min baqliha, har rima jotoro muuɗum. Baqliha rima jotoro, bi maana tandawje man ɗo, ɗum kazalika. Dankali bo non man, ulumji bo non, ɗum fuu ɗum riman, amma ɗum jotoro ko ɗum rimi nder lesdi. Ɗum wurtina haakooji gal dow. Idan ko wi'a dow man fuu, moodibbo feere nde wari, yii ko konnguɗi moodiɓɓe ɗuuɗɗi dow man, o wi min baqliha, har kala ko nyaamete har lesdi fuu. Ɓaawo man, Jawmiraawo Ceniiɗo fuɗɗi haa fassalno boliiɗe maɓɓe kadi. Wa qissaiha, e qissa'u mum. Qissa'u non ɗum mbiyeten ɗum, deerɗiraaɓe, ɗum walaa haa meeɗen ɗo, amma mi giro ɗum, ɗum kuuje gonɗe haa lesɗe Arab en ɗo, ɗum ɓendallooje nder ɓendallooje anndaaɗe, nyaameteeɗe, ɗum huunde woowaande anndaande, ɗum walaa haa meeɗen. Wa fumiha, fumiha, woɓɓe mbi wa sumiha, e albacce muuɗum. Bana qira'a shadda wari, wa fumiha wa sumiha, bi maana e albacce, ɓe ngiɗi albacce bo. Albacce be basal ɗo tokkotiri ɗo kam. Albacce, ɓe ɗon mari haaje albacce, ɓe ɗon mari haaje bo tinyeere. Ko ɓe keɓa ɓe ndefra. Ɗiɗo ɗo, kanji ɓe ɗaɓɓiti. Woɓɓe mbi wa fumiha, gurruri. Idan, ɗi fuu kalimaaji, woɓɓe mbi sha'iroori. Dammuɗum ko wiyete haa ɗon, ɓe ɗaɓɓiti noone nyaamduuji ɗiɗo ɗo, kanji ɗum woni nyaamduuji ɗi ɓe nyaamata lesdi. Ko lesdi rimata ka fuu, walaa ko ɓe lutti ɓe ƴamay. Ɓe ƴami nder man ɓendallooje, ngam qissa'u ɗo ɗum huunde ɓendalloore lekki. Idan, ɗo man ɓe ɗaɓɓitiri ɗum. Ɓe ɗaɓɓiti ko lesdi wurtinta gal les muuɗum. Idan, ɗume lutti ko ƴamaaka? Ɓe ɗaɓɓi ko ɓendinta, albacce be tinyeere. Idan, nyaamdu timmidindu ɓe ngiɗi. Amma nyaamdu ndu ɗo, deerɗiraaɓe, cukle maaru ɗuuɗi. Ngam sey ndu huwe. To gabbe tawaama, sey ɗe corɓe. To ɗum sorɓaama, sey ɗum name. To ɗum namaama, ɓaawo man ɗum waɗane yiite. Cukle ɗuuɗɗe. Alhaali huunde ɗon jippane daga asama, deydey seggo buulol, yaago fuɗgo naange. Kooca ɗum kuutinira, ɗum walaa bo cukle goɗɗe no, ɓe cotti haa ɗon, ɓe mbi ndaa ko ɓe mari haaje. Ɓaawo man, wa adasiha, e adas muuɗum. Adas bo, deerɗiraaɓe, ɗum walaa haa meeɗen ɗo, kayeefiwol ngol luttugol haa hakkilo am. Adas ɗo, deerɗiraaɓe, ɗum nyaamdu laafuɗo. Gabbe muuɗum ba gabbe yolobri nandi. Gabbe bo oole ni ɗe nandata, banni gabbe man nga'i. Ɗo woni adas. Nyaamdu laafuɗo, amma mi anndaa ko waɗi ndu waray haa Afrik. Ndu ɗon haa Asie, ɓe anndi ndu. Ɗum gabbe ɓe naman ɗe. To ɓe nami ɗe ɗo, ɗum babal suk ɗe ndaroto. Walaa ko ɓe mari haaje fuu, namaaɗe kanje ban tan mbaɗɗina, ngaɗa manda, ngaɗa tinyeere, ko a pen nyamra ɗum. Kayeefi, protéineji gonɗi haa adas fotan be kusel kalkal. Ɗum nyaamdu laafuɗo, amma ko lutti ƴamol am, mi ɗon ƴama ƴamto yimɓe ko waɗi nyaamdu ndu ɗum waray Afrik. Ɗum nyaamdu laafuɓe. Enen kam, ndu kam to ɗum warno haa men ɗo kam, waato ɗuuɗɗum ndu wurtinanta en nder caɗeele ɗe ngeeɗeten. Amma kadi, ndego, ɗo ɗum hoore na haa ummaatoore fardu. Bi maana ɗo ɗum laaranan jiha yahooɓe ɗaɓɓita aawdiiji ɗi ngalaa, ngara aawana en man ɗo, kamɓe ndammi ɗi. Idan en malla bo en acca wuttudu man kayru, kayru man ndu rammi ɗi, wuttudu ɗiɗaɓru ɗo, filooɓe gabbe man ɗo, ɓe njaha ɓe ngadda ɗe. To ɓe ngaddi ɗe, ɗe nyaaman luumo haa ɗo. Fuɗɗam kam yimɓe annda, amma to nyande, ngam defgo man mara haaje sey ɓe ekkitina goɗɗo. To goɗɗo ekkitake defgo man, ɗum ɗon mari noone noone feere feere feere, adas ɗon mari waɗan noone tati. To kadi, huunde nde ɗo ɗum maranno haaje filooɓe gabbe man ɗo, ɓe ngadda ɗum kanjum bo, buhuuje buhuuje ɗum soorete haa ton. To, amma ɗum walaa haa meeɗen, ɗiɗo ɓe ƴami, adasiha wa basaliha. Idan ɓe ƴami baklu, be qissa'u, be fum, be adas wa basal, jowi. Jowi ɗiɗo kanji ɓe mari haaje. To a ayni kana ba ɗum kuuje marɗe darja. Annabi Muusa wi ɓe, qala atastabdiluna alladhi huwa adna. Ngeri ka on mbattitinan ɓurɗum lesgo billadhi huwa khayrun, be ɗum ɓuran ɗum na? Bi maana nyaamanɗo sondu kusel laatiingel ɓurangel ɗiggugo, bongel, jamel, ngel nyawnata. Ɓaawo man heɓa njumri ndi Jawmiraawo jippinanta daga asama, mbiɗen innde mum Madi Fajawɗo, kanjum man o wara o nyaama dow kusel go, yaha wila kusel go laato ba ɗum dessert muuɗum. Idan nyaamdu ndu ɗon goɗɗo acca ndu wi'a yo ɗaɓɓiti kuujeeji, kuujeeji, kuujeeji haa hawta ɗi, defa nyaama. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khayr. Moodiɓɓe mbi ƴamol na o ƴamɓe, o yankir famɗugo hakkilo maɓɓe. Bi maana, hakkilo mon famɗi, huunde hoynde ngonduɗon, nafoore on acci nde, on ɗaɓɓiti huunde ɓurande salgo dow mooɗon. Sey onon ɓee ɗo ɓeetaare mon ɗuuɗi. On ngiɗi ni mi toro Allah hokka on. On ngiɗi ni mi toro Allah hokka on. Jotta kam mi somani on, ihbitu Misra, njehe ɗaɓɓite ko marɗon haaje mon kadi. Mi torataako ɗum kam Allah min kam. Njippe Misra. Misran ɗo, be janɗe ɗiɗi ɗo, o wi'ata ko waɗi mi torantaako on ɗum kam, ngam kala galluwol ngol nastuɗon pat on tawan ɗum. Ihbitu Misran, yalla campite njehe. On tawan ko ɗaɓɓitiɗon man haa gure. Malla bo, ihbitu Misra, wala janɗe, nden kam lore Misra mo wurtinoɗon man. Na bone ngiɗɗon ndu, ɓaawo ko mi wurtini on, on moƴƴaama, on cendiri be Kibɗinko'en, be yangata ko ɓe njarnata on. Nyaamduuji jowi ɗi ɓe limti ɗo, kanji ɓe nyaamanno haa Misra. Ɓii Aadama yelwan ko woowi nyaamgo, kanjum moodibbo goɗɗo yelditani ɓe. Wi ɓe na, wi na ɗum ɓeetaare. Goɗɗo to woowi nyaamgo huunde, o yelwan nde. Ɓe ngenwu nyaamdu maɓɓe ndu ɓe nyaamanno Misra, ɓe ƴami Annabi Muusa sanjana ɓe nyaamdu man. Kanko ko o ɗaɓɓitta ɓe boliiɗe maako man ɗo, o wi taata laato boliiɗe man ɗo yimɓe koocira ɓe dow ɓe ɓeetiiɓe. Ɗum hakke maɓɓe ɓe ƴama nyaamdu wooru ɓe nyaamata, ɓe caftan ndu, ɗum nde anndaa ɓe, goɗɗo nyaaman nyaamdu wooru. To neeɓi, o saftan, o soma ndu, haa warta o nyaama ndu, o haarata. Idan ɗaɓɓitugo ɓe nyaamdu maɓɓe ndu ɓe ngowno, ɗo man ɗo o wi na ɗum ɓeetaare. Amma kadi, to ɗum tokkrake nde, ɓe mbi zahiri ayaaje kam, ɓe mboliraay non. Lan nasbira ɓe mbi. Be hollugo, be haaltango Annabi Muusa, min munyantaama haa ko warata yeeso dow nyaamdu wooru non kam. Idan, konngol maako man ngol lorne, ngol tampungol. Idan, o wi'a malla ma naste galluwol fuu, on ngiɗɗon fuu on tawan nyaamdu ndu ɗo, malla bo lore Misra mon njehe tawe bone mooɗon, on tawan Fir'auna kam ko kam natti bo, on tawan luttuɓe Kibɗinko'en kam ɗon lutti. Ɓen man ɗon ndeena on, bone mooɗon kuucen bana ngol mooɗon. Ɓe mbi, to a ɓii haa ɓamta tampuɗo ndoɓɓo ɗo ɗon, woodi ɓe koo'i islam banni ɗum haa ɗo ɗum balɗol. Idan, ɗum yimɓe on laatiiɓe duddarɓe. Kala no ngaɗanɗaa ɓe fuu ɓe njaha yeeso. Kala no ngaɗanɗaa ɓe fuu ɓe njaha yeeso, haa ngol kam Annabi Muusa wurti ɓe, wi torataako ɓe njaha ɓe nasta galluwol ngol ɓe ngiɗi fuu. Amma to on njehi ton, fa inna lakum ma sa'altum. Woodani on ko ƴamɗon man, on tawan ɗum ton kadi. Idan, ɗo man ɗo ɓe njahaayi. Ɓe njahaayi, ɓe mbaawaay sankitoraago haa ɗon man, ɓe kultori ngam Annabi Muusa haaltani ɓe haa ɗon. Jawmiraawo ceniiɗo haa ɗo kadi jaɓɓotiran be maɓɓe. Ɓeetaare saati, kala laabi go fuu tokkaama, tawi tagdi ndi ɗo ɗum tagdi ndi haɓɓaay woɗgo. Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Wa duribat alayhimu zillatu wal maskana." Fiyaama dow maɓɓe toskaare be talakaaku. He'ay, wa ba'u, ɓe lorodake, bi ghadabin min Allahi. Deydey moƴƴere Allah moƴƴiri ɗo kam, ko ɓe loroto kam, yettoore Allah be dewal non. Amma ɓe lorodi be ɗume? Bi ghadabin, baɗde tikkere, be tikkere min Allahi daga Jawmiraawo. Idan, zilla man moodiɓɓe tafsiri ɗum dow toskaare, aya ka Suratu Tawba, "Hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun." Woɓɓe mbi zilla man ɗo ɓe fiigo jizya dow maɓɓe. Yahuuda en man be Nasara en man, to julɓe kamɓe, kañum en ardi, ngaɗa jizya dow maɓɓe. Ɗo ɗum konngol, amma haqiqatan ngol hooce dow zahiri maagol non. Az-zillatu toskaare, bi maana haqiqa nder maɓɓe ton ɓe ɗon maata ɓe toskiiɓe ɗo, ɗum tagdi, Jawmiraawo ceniiɗo ɗowi ɗum nder maɓɓe, ɓe ɗon maata non. Wal maskana, e miskiɗinaaki. Yahuudaajo ko woodi bo wangidirta ko woodi non. Ɗum goɗɗo birnoowo moƴƴere Allah. Foroy walaa ɗo, Yahuudaajo non wonata. Idan kam Jawmiraawo ceniiɗo fii ɗum dow maɓɓe, ɗum warti yo ba suudu, ɓe ɗon nder maaru. Duribat alayhim, moodiɓɓe mbi, shubbihatil maskanatu wa zillatu bi baytin, wa hudifatil baytu, wa baqiya shay'un min rumuzihi duribat. Woɓɓe bo mbi al-qubba, ɗum danndira bana laymaaru to fiyaama, ɓe nasti les muuɗum. To goɗɗo nasti les huunde bonande fuu nde huuwan ɗum, idan ni wato toskaare man, be tarkiɗinaago man, fiyora dow maɓɓe, ɗum warti ɗum ngeendam maɓɓe ɗam ɓe ngeeɗata ɗum. Wa ba'u, ɓe lorori, bi ghadabin min Allah, tikkere daga Jawmiraawo. Jawmiraawo toonyi ɓe ɗam. Jawmiraawo toonyaaki ɓe. To a ƴami, o wi ko waɗi o waɗi ɗo man ɗo, zalika, sababol ngol, bi annahum kanu, zalika ɗuma to. Yangadaaji limtaaɗi ɓe lorodi tati ɗo, bi annahum, ngam no kamɓe, kanu yakfuruna, ɓe laatake ɓe ɗon nduumi dow kufranaago, bi ayatillahi, ayaaje Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. To ɓe kenitorake ɓe manno, ɓe acci annabo'en man bo ndikkano. Wa yaqtuluna annabiyyina, ɓe ɗon mbara annabo'en bo, bi ghayril haqqi, ɓe tana goonga. Yakfuruna bi ayatillahi ɗo ɗum umum. Ngam to goɗɗo kufranake ayaaje Jawmiraawo kam, ɓaawo man gedde luttuɗe bo o waɗɗititto ɗum, o ɗon de'iti. Nder gedde mawniraaje ɗe ɓe ngaɗi man, wa yaqtuluna annabiyyina, ɓe ɗon mbara annabo'en, bi ghayril haqqi, ɓe tana goonga. Ni kam, ko faamete haa aya man kam, annaboojo bo bareteeɗo be goonga kam. Ɓe kam, ko waɗi haa ɗo, wa yaqtuluna, ɓe ɗon mbara annabiyina, annabo'en, bi ghayril haqq, ɓe ɗon mbarda ɓe, ɓe tanaa goonga. Ni kam, heɓoto annaboojo bo mbari ɓe be goonga, to o fe'ini ko o warde. Nani zahiri aya kam, moodiɓɓe mbi ni aya famnata. Amma naa non maana maaka. Wa yaqtuluna, ɓe ɗon mbara annabiyina, annabo'en, ɓe annduɗa ɓe ɗo, ɓe mbardataake, nde ɓe mbarda bo fuu sey bi ghayril haqqi, bi maana sey tanaa goonga ɓe mbardete. Idan bi ghayril haqqi ɗo, na haa wurtina, haa tonga wargo annaboojo ka ukkataako ni, koyna o warda ɓe tanaa goonga. Ngam annaboojo yeddataa, annaboojo toonyataako, waɗitaako gedde mawɗe. Noy o wardete? Idan na yaqtuluna bi ghayril haqqi ɗo, kala nde nanɗa annaboojo waraama fuu bi ghayril haqqi. Ɗo kam konngol. Konngol ɗiɗaɓol bo, wa yaqtuluna annabiyina bi ghayril haqqi ɗo, Jawmiraawo ceniiɗo wi'no ɓe haa Suratul Ma'ida, min ajli dhalik katabna ala bani Israil, ngam wargo saatungo, caalinongo haa ɓiɓɓe annabi Adama ɗiɗo warwartinooɓe, Jawmiraawo ceniiɗo, ngam man min mbindi dow bani Israilinko'en, annahu man qatala nafsan bi ghayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala annasa jami'an. Idan, Allah holli ɓe woodi sababu waɗata goɗɗo mbara goɗɗo haa diina mooɗon. Amma ko sababu man bo na kan ngam mbarduɗon annabo'en kam. Annabo'en ɓe mbarɗon ɗo, on mbardaay ɓe ngam ɓe ngaɗi fasadu haa lesdi. Idan ɗum mbarngol fistotirgol be diina mooɗon. Ɗo bo ɗum konngol, almuhim, konnguɗi man ɗiɗi fuu maana maaji gootel. Woni haa deftere maɓɓe mo waɗay fasadu mbarataake, e annabo'en bo ngaɗay fasadu umruɓe mbooɗeenga, ɓe mbar ɗum mbarol ngol walaa goonga. Idan bi ghayril haqqi, tongugo boliiɗe man ɗo, na haa wurtina mbargo annaboojo be goonga. Dhalika, ko waɗi ɓe njotti haa ɗiɗo ɗo, bima asaw, be ɗum ko laati ɓe ɗon luuta Jawmiraawo, ɓe ɗon ngedda ɗum, wa kanu, ɓe laatake ya'tadun. As-Sa'di, rahmatullahi alayh, o wi, to geddal ɗon fuɗɗa ɗo, manngal kam goɗɗo fuɗɗirta ɗum. To goɗɗo yeddan, mi hokka misaalu, sawa'an ko en ngal misaalu ɓii Adama njeenoowo. To haa o fuɗɗa o jeena kam, to o hulan ɗo wolwango debbo, o fuɗɗa wolwugo. Idan, o heɓa yotto martaba man, kanka kam jotta ka o worɗiti, o wolwanan rewɓe. O saalo martaba man, o yotto, o darodotto be rewɓe man. O waawan o daro, o wolida be debbo. O saalo martaba man, o waawan o hokkindira be debbo man wakkatiyel ngel o yiidata be muuɗum. Fuu o saalo ɗum, wakkati man o fuɗɗa lidigo be muuɗum kadi. Idan, Sa'di wi geddal kam to ɗo fuɗɗa pamaral fuɗɗirte, ragare man goɗɗo haa wara yotto geddal manngal. O hokki misaaluuji dow bid'aaji ɗo, o wi walaa bid'a tawata ummaatoore ɗo huwa ɗum ni, ko ina nyande bid'ayel man ngel fuɗɗa kam ngel pamarel non. Ragare man ɓe ɗon jooti dow maagel ni, haa ragare man ɗum warta bid'a man kama pindiya, haa ragare man ɗum yotto ɗum bid'a ngurtinan ka yimɓe nder diina, to ka laatake, ka yottake shirkul akbar. Wa kanu, ɓe laatake ya'taduna, ɓe ɗon ɓeeto. واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. Nani haa ɗo moƴƴere Jawmiraawo moƴƴi dow bani Isra'ilinko'en, Jawmiraawo soggani en aayaaji ɗuuɗɗe, soggi bo gedde maɓɓe. Umma haa ɗo, deerɗiraaɓe, haa timmugo qissa ngaranka yeeso, Jawmiraawo ceniiɗo ɓe mbi moƴƴi dow maɓɓe moƴƴe 10. Pukaraajo yaha ɗaɓɓita ɗe haa nder aayaaje man. Daga fuɗɗam Jawmiraawo ceniiɗo wi: "Ya bani Isra'ila, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum." Haa ragare o wi'ata: "Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijara ashaddu qaswa." Moƴƴe 10 Allah moƴƴi dow maɓɓe. Ɓe ɗaabalni moƴƴe 10 man bo be gedde 10. Kalkal. Allah moƴƴi 10, ɓe ngeddi ɗum bo gedde 10. Ɗo man pukaraajo loro, ɗaɓɓita aayaaje man, wiɗi to laara ɗum, en lorantaako ɗum. Mi ɗo sappo ɗum nder boliiɗe, mi saalake ɗum, ɗum wi haa en peccen ɗum, en mbolwanta aayaaje ɗe ngiɗɗen wolwango. Idan nde Allah holli ragare aaya kaa ɗo, be ko arti maaka man ɗo, ɓee ɗo ndaa no o huudi be maɓɓe, o moƴƴa dow maɓɓe, ɓe ngedda mo, o moƴƴa dow maɓɓe, ɓe ngedda mo, nden kam yimɓe fuu laatoto wanyaaɓe haa Jawmiraawo. Jawmiraawo ceniiɗo wi: "La, naa non. Innal ladhina amanu, anndu ɓen, amanu, duumiiɓe dow iimaanaaku muuɗum'en. Walladhina hadu, e ɓen laatiiɓe Yahuuda'en, duumiiɓe dow hujjinkeeku muuɗum, ngu fistotiraay be Qur'aanu. Wan nasara, e nasaraninko'en luttuɓe dow nasaraninke muuɗum, mo fistotiraay be Qur'aanu. Was sabi'ina, e laatiiɓe miiliɓe, ɓe man bo ɗum noonde nder noone ummaatooje, ɓen man bo ɓe fistotiraay be Qur'aanu. Kamɓe ɓe ɗo, man amana billahi, ko moye nuɗɗini Jawmiraawo, wal yawmil akhir, nyalaade ragareere, wa amila salihan, te'ata o huuwi bo salihan boongal, ay wa amila amalan salihan. Nde kuugal marataake haaje, sey to ngal laatake ngal boongal, Allah ewnaaki innde amal kam. Innama tongi boliiɗe be salihan boongal non. Ɓe ɗo ɗume wonani ɓe? Falahum, woodani ɓe, ajruhum, mbarjaari maɓɓe, inda rabbihim, her jawmi ɓe, wala khawfun alayhim, kulol wonaay dow maɓɓe haa ko ɓe ɗalata haa dow duniya, woni kuuɗe boɗɗe, be zurriyaaji maɓɓe, be jawle maɓɓe, ɓe kulataa dow maajum. Wala hum, ɓe laataaki no, ɓe kulataa ko ɓe tiiti laahira. Na'am. Wala khawfun alayhim, ɓe kulataa ko ɓe tiiti laahira, laati yiite. Ngam ko ɓe kuuwani ɗo, ɓe ɗon kooli Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala jaɓanan ɓe ɗum, ɓe ɗon tammori ɗum jaɓanan ɓe. Wala hum yahzanuna, ɓe laataaki ɓe sunotoɓe bo be ko ɓe ɗali ɓaawo, woni kuuɗe boɗɗe daɗɗe ɓe, be zurriyaaji maɓɓe, be jawle maɓɓe, be ko nanndi e muuɗum. Idan ni aaya kam maana maaka dammuɗum kam. Amma deerɗiraaɓe, aaya ka nder aayaaje caɗɗe haa Qur'an, ɓe mbiyata min mushkilil Qur'an, nder caɗɗi Qur'an. Ngam aaya ka ɗo, deerɗiraawo, to tana juulɗo hooƴi ka nder wolwanaaɓe ɗo pat, waddi ka dow maaɗa, to hakkila a waawataa jaabaago mo. To a ewnake Yahuudaajo dow diina, o wii ma Allah wii min haa Qur'aanu mooɗon, innal ladhina amanu, onon, walladhina hadu min, wan nasara, nasaraninko'en, sabi'ina, miiliiɓe, acci diinaaji goɗɗi. En fuu man, man amana billahi wal yawmil akhir ni, wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim. Minin bo diina amin Qur'aanu mon man fuu. Ɗo, deerɗiraaɓe, wakkati feere min ɗon yawan fukaraaɓe tiima seɗɗa, goɗɗo yawa wi'a fuɗɗan débatji kañum. Yaani mi waɗa débatji be tana juulɓe. Ɗo na dammugal man ɗo, to a hawri be ɓe laatiiɓe ɓe anndaa Qur'aanu. Qur'aanuure man nden, waato tana juulɓe man ko annene warta muskila dow maaɗa e to tana ngurtoroɗa. Goɗɗo feere ɗon nder fukaraaɓe yahooɓe jannga haa étranger, mbiyeten yimɓe bourse ɗo, o yahi, o ɗo janngida be nasaraninkeejo, on man inviti mo. Nde o wari saare, waddani mo kosam gaduuru. Wii mo, "Ndaa kosam gaduuru." O wii, "Min mi yarataa kosam gaduuru." O wii, "Ɗume hujja ma?" O wii, "Diina min harmi." O wii, "To aaya man, waddu aaya je Allah harmini kosam gaduuru ɗo." O wii, "Mi anndaa kam, amma moodiɓɓe banni, moodiɓɓe amin banni mbiyata." O wii, "Ni kam an ka a ɗo tokki diina, an ma a anndaa kam. A ɗon ɗaɓɓita mi, mi nasta, min kam an man mi ƴami ma jotta a wii kosam gaduuru harmi, mi ƴami ma aaya, walaa ka aaya, annabiijo mon ɗume wolwi dow man?" O wii, "Ɗon nde moodiɓɓe ɗon mbolwa kam ɗon, amma mi anndaa. Amma mi ɗaɓɓita." Almuhim, o go yottaaki haa moodiɓɓe, o haɓdi be gorgel maako, ɓe keɓaay jawaabu. O ɗo man convaincu ɓe, wii ɓe diina mon ɗo waabotira be goonga. Onon man ni, wakkati feere on ɗo ɓesdana diina mon ko wonaay e muuɗum. Ngam Allah kam wii haa Qur'an, kanko on keefeero. Nasaraninkeejo, kanko anndinta juulɗo janngoowo haa Britaniya, o wiyata ɗum Jawmiraawo wii haa Qur'aanu mooɗon, "Hurrimat alaykumul maytatu wad damu wa lahmul khinzir." On tammi Allah woytuna, Allah wii on kusel. Na o anndi kusel bo, gaduuru ɗon mari kosam. Na o wolwanaay kosam. Ko waɗi on ɓesdanton diina mooɗon ko wonaay e muuɗum? O convaincu ɓe, ɓe jaɓi, ɓaawo man ɓe ɗon njara kosam gaduuru maɓɓe, walaa ko ɓillani ɓe. Ɗo, deerɗiraaɓe, nastingo hoore mum haa masala ka yottaaki. Moodiɓɓe mbii kosam ɗo ɗum juz'u nder kusel. Ngam walaa no kosam wurtoro, sinaa to kusel tawaama. Qur'aanu bo warataa haa jooɗo, to Qur'aanuure nde ɗo, deerɗiraaɓe, Jawmiraawo wii haa fetana en kiitaaji. Tawa nde ɗo, goɗɗo fassirɗo nde haa juz'uji 15. Be juz'uji maako 15 ɗi o fassiri ɗo pat, o fassiri yoga maare non. Konnguɗi goɗɗi o acci. Kanjum ɓe mbiyata defte tafsiru baɗe ɗuuɗiri. Ɗe ɓuran 100. Kala ko deftere fuu je yejjitaama haa wonnde. Ngam a tawan haa maare ko a tawaay haa ndeya. Ko waɗi? Ngam Qur'aanuure man ɗo ɗum boliiɗe Jawmiraawo, deerɗiraaɓe. Boliiɗe Jawmiraawo bo ɗe ngalaa keerol. Idan, to ɗum huunde nde laatake, Qur'aanu haa wara feccana en, gaduuru harmi dow mooɗon, kusel mum harmi dow muuɗum, ƴi'e harmi dow mooɗon, laral harmi dow muuɗum. Nonnon boliiɗe man nde ɗe timmata. Jawmiraawo ceniiɗo wii harmini dow mooɗon kusel. To kusel harminaama, laral be kusel feɗotirta. Kosam nder laral wurtoto. Jawmiraawo hoo'a mawniraaji wolwa, ngam kanjum mara haaje. Ɓe mbi'a, huna lahmu dhukira la li takhsis. Walakin ngam wangingo, naa ngam herɗitingo kusel, ngam kanjum ɓurta mareego haa hirsugo. To hirsaama ɗo, goɗɗo wi'ata mi hirsa gadu mi heɓa kosam muuɗum. Ngam kala ko hirsa fuu kosam kam majji. Ngam kosam ɗo feɗotori be yonki Allah waɗi. Sirri nder sirriiji ɓe mbi nanduɗum, to ɓe ƴami ma ɗume woni nanduɗum be yonki ɓii Aadama, mbi'a ɓe kosam. Ko sendi ɗum kam, yonki ɗon nder ɓii Aadama, o yi'ataaki, amma o ɗon yeeɗaki. To kosam bo, ndaa dabba ɗon ɓira nga jotta yeesre maaga ɗon heewi, mballina nga kirsa, a tawata kosam man. Dilli. Ngam dillidi be yonki kalkal, kanjum kam ɗum sendindirta. Idan, haa ɗo man ɗo ɗum misaalu nder misaaluuji ɗi yimɓe ngatanta hakkilo. Aaya ka ɗo, deerɗiraaɓe, en loro dow maaka. Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Innal lazina amanu", ɓen nuɗɗinɓe. Woni muumini'en ɓe zamanu annabiijo man sallallahu alaihi wasallam, malla bo moodiɓɓe mbi aaya ka, ka wolwane daga yeeso annabiijo. Ɗo ummaatooje bolwanaɗe haa ɗo daga annabiijo waray. Wolirɓe dow ni kamɓe konnguɗi ɗuuɗɗi ɓe mari dow maaji. Mi lorataako dow maaji ngam ɗi ɗuuɗɗi. Dammuɗum, kamɓe moodiɓɓe fassirɓe aaya ɗo dow ummaatooje artunooɓe ka wolwanta daga annabiijo waray kam, aaya man nasaaka haa maɓɓe. Ka nasaaka. Nde ka nasaaka kay nasi ka, "Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu." Koo moye ɗaɓɓititana Islaama diina fuu, Jawmiraawo jaɓanta ɗum. Ɗo konngol nder konnguɗi maɓɓe. Amma konngol ɗo ngol tampungol. Aaya ka, ka ɗo wolwana wondaaɓe wakkati annabiijo man be waranɓe ɓaawo fuu. Innal ladina amanu, anndu ɓen nuɗɗinɓe wonɓe dow iimaanaaku mum tabiti dow maago. Walladina haadu, ɓen wi'ɓe Huudinko'en, bi maana haada ɗum, bi maana miiriiɓe, malla bo haadu ko ɓe miira Yahuuda, deerɗiraaɓe, mi loraaki dow kalimaaji man mufradan mufradan. Haadu man ɗo, ngam konngol woodi Jawmiraawo ceniiɗo, "Inna hudna ilayka", min loranake ma ya Jawmam. Idan, Huud ɗum bi maana tuuɓɓe ngartani Allah. En janngunooɓe qissaaji tuubgo maɓɓe. Malla bo haadu man ɗo hooca dow miilaago, bi maana wamgo. Tawrata man, to ɓe ɗon njannga ɗum, ɓe ngaman. To kadi, to woodi mo ngiɗa ɗon jannga Qur'an ɗo waɗa ni kam, anndu haa toy o heɓi ɗum, o heɓaay ɗum haa Islaama kam. Annabiijo janngaay Qur'an waɗi ni kam. Yimɓe ɗon mari, ɗon ngi'a ɗum, ɗon ngi'a janngooɓe ɗon janngira non man, ɗon ngama, ɗon jannga ɗo waɗa ni, ɗon jannga ɗo waɗa ni, ɗo ka haa Islaama ka heɓanta ɗum hujja ko peetel. Yimɓe perni huunde, asli maare bo haa nde wurti haa Yahuuda nde wurti. Idan, ɗo man kalimawol haadu man, malla bo haadu jogiiɓe diina ka Yahuuda'en, ɗiɗi fuu, ɗiɗo konnguɗi man tati fuu ɗi caayiɗi. Wan Nasaara bo ɗum innde diina, malla bo ɓe ewnitira nokkuure galluwol maɓɓe ngol ɓe ngonno, malla bo ngam wallotirgo nder diina man, Ansaari ilallah, hootiranaaɓe innde nder ɗon, ɗo man fuu laati ɗo caahiɗum. Ɓee ɗo man, be Saabi'in, Saabi'in ɗo deerɗiraaɓe Yahuuda ma annabi Muusa nela haa muuɗum, Nasaara bo annabi Iisa nela haa muuɗum. Wa Saabi'iina miiliiɓe, walaa annaboojo wayneejo warani ɓe, moodiɓɓe mbi ɗum yeɓre nder geɓe Nasaara'en, ɗum firqa min firaqihim. Amma atfugo ɓe dow Nasaara tampinan konngol man, holli kamɓe bo ɗum ummaatoore istaglal nde. Woɓɓe mbi ɗum yimɓe hooyɓe har kala diina fuu seɗɗa. Ɓe ndewan koode. Ɓe cenoto, ɓe tiitoto Kaaba, ɓe nyaaman canngu. Idan ɓe mbi ɓe koyar diinaaji fuu, seɗɗa seɗɗa ɓe ngari, ɓe kawti, ɓe ngaɗi ɗum diina maɓɓe. Ɗo nder konngol nder konnguɗi moodiɓɓe. Amma moodiɓɓe ɓe ɗo kewtina ɓe be majus en, be maana ɓe mbi'a ɓe ɗum yimɓe ɓe ngalaa diina sam, bal ɗum yimɓe laatiiɓe wortiiɓe diina. Wiiɓe ɓe wortiiɓe diina, mbi, waato hewtintaaɓe be Nasaara haa kiitaaji, be jizya ko nanndi be muuɗum. Almuhim, ɗo ciki noone nayi. Ɓee ɗo man ɗo, man amana billahi, on nuɗɗinɗo, noone nayi, amanu, haadu, nasaara, sabiin. Ɓee ɗo noone nayi ɗo, man amana billahi, on nuɗɗinɗo Jawmiraawo, iimaanaaku tabitingu be nyalaande ragareere, innde annabiijo waray ni, bolwuno ɗum haa ko saali. O nuɗɗini Allah, o nuɗɗini nyalde ragareere. Nuɗɗingo maako Allah be nuɗɗina nyalde ragareere. Qur'aanu wara, tawa mo, annaboojo muuɗum wara, tawa mo, o ɗon nuɗɗini nyalde ragareere, o ɗon nuɗɗini Allah, o nuɗɗinaay? La, o nastataa nder aaya man. O nuɗɗinaay. Ɗo man ɗo holla ummaatoore nde annabiijo wondi man ɗo, kamɓe mbolwante, kamɓe nasti nder aaya man. Idan, haadu be nasaara be sabi'in fuu, to haa laato lahum ajruhum kam, sey ɓe nuɗɗina Allah man, ɓe nuɗɗina nyalaande ragareere, ɓe nuɗɗina anndinɗo ɓe nyalaande ragareere man, nde ɗon be ko woni e maare, woni annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, be Qur'aanuure man. Wa amila salihan, ɓe kuwa kuugal bonngal, kuugal bonngal ngal tammi huweego to goɗɗo nuɗɗinay annabiijo. Idan Yahuuda be Nasaara be Sabi'in man fuu, ɓe ngonataa kamɓe man haa ɗo ɓe heɓooɓe. Ndaa to mbarjaari ngol wonani haa ɗon, amma ta hooci ɗum ummaatooje maɓɓe caalinoore, luttunooɓe dow diina goongankeha, yeeso annabiijo wara ɓe maayi, idan nden kam aaya man marataa muskila maaɗa, amma caahiɗum en koociro ka wakkati annabiijo sallallahu alaihi wasallam, ka laato ka ɗo ɗaɓɓitira ɓe, ɓe nasta nder diina Islam man, ɓe ɗo falahum ajruhum inda rabbihim, wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ɓaawo man Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala wi, wa idh akhadhna mithaqakum. Ciftore wakkati min koo'i alkawal mooɗon. Nder alkawal ngal min koo'no, to ɓe njehi, ɓe giidi be Jawmiraawo, ɓe nuɗɗinan. Nde ɓe cali nuɗɗingo, Annabi Muusa jaɓi Tawrata, ɓe cali nuɗɗingo, wa rafa'na fawqakumu tura, khudhu ma ataynakum. Jotta kam, to ayni suura ɗon huura be maɓɓe, ɓe ƴama Allah hokka, ɓe ƴama Allah hokka, ɓe ƴami, Annabi Muusa wi mi ƴamataa on. Jotta kam Jawmiraawo sotti huurugo be maɓɓe non. Jotta kam ɗum yimɓe dundarɓe, Jawmiraawo yotti marhala tokkiika, wa idh akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakumu tura. Nde ɓe nani boliiɗe Jawmiraawo, Tawrata wangi, ɓe mbi min nuɗɗinte Annabi Muusa, Jawmiraawo ceniiɗo umri malaa'ikaajo ɓaŋti hooseere dow maɓɓe, ɓe ngoni les. Wi on ndaari oho, to on nuɗɗini, on nuɗɗini, on nuɗɗintaa bo haa ɓe jippina ɗe dow mooɗon. Bi maana nane haa ɓe ngonno. To ɓe torake Allah hokka, to ɓe torake Allah hokka, ɓe tori, Annabi Muusa wi ɗo kam, mi torataako, haa njaaɗon fuu on keɓan ɗum, haa nder galluuji malla bo lore Misra. Ɓaawo man, Jawmiraawo ceniiɗo lorti jotta kam, naa marhala to ɓe ɗaɓɓita hokka ɓe. Marhala jotta kam on nuɗɗinan be sembe non. Wa rafa'na fawqakumu tura, mi ɓaŋti dow mooɗon hooseere wi'eteende Ɗuur nde ɗo, khudhu ma ataynakum, kooce ko min ndokki on bi quwwa, be sembe non. Ngiɗɗon ngiɗaa fuu, yalla koo'e. Ɓe kuli maaygo, ɓe njaɓi ko Tawrata waddi wakkati man. Wadhkuru ma fihi, ngaazitore ko woni har deftere Tawrata nde ɗo, la'allakum tattaquna, to on ngaɗi non man, on nduumoto, on laatoto on hulooɓe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Idan, Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala enɗuɗo, deerɗiraaɓe. Allah huuda be ɓii Aadama dow marhalaaji, étapeji, o ɗon yaha haa ragare man, to etaare maako man yottake ragare, ɓaawo man Jawmiraawo jippinana mo meertugo mo, deydey no muuyi meertirgo mo. Na ɓe njaɓi ɓe nuɗɗini, yimɓe faasiki'en. Hooseere lornaama, jo'itinaama, ɓe mbi min njaɓi, Jawmiraawo jaɓani ɓe, naa ɓe esti Jawmiraawo. Jawmiraawo anndi ɓe tammi, waato ruɗɗitaago acca ka. Thumma tawallaytum min ba'di dhalik. Kadi bo nduɗɗitiiɗon, accuɗon ko kaɓɓotirɗon be Jawmiraawo. Annabi Muusa torani ɓe, Jawmiraawo yaafi ɓe fahin. Falawla fadlullahi, ko hinaa moƴƴere Jawmiraawo dow mooɗon, wa rahmatuhu, e enɗam maako, la kuntum, on laatake, minal khasirina, nder rusɓotooɓe, rusɓoyeere duumotoonde daga duniya, nde hooƴa ɗum'en, nde yaara ɗum'en laahira, nde nastina ɗum yiite. Amma on ngaɗaaka non, ngam Jawmiraawo aarti enɗi on be laataago waɗa on nder ɓurnaaɓe ummaatooje, ko luuti ummaatoore Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Kentoroɗen be ɗo haa ɓolide aayaaje man, deerɗiraaɓe. Wallahu ta'ala a'lam. Janngo puɗɗen qissa ɗiɗaɓol. O wi, Imam Muslim wi, wa haddathani Abu Sa'id al-Ashajj, haddathana Waki', haddathana al-A'mash, an al-Musayyib ibn Rafi', an Amir ibn Abda, qala, qala Abdullah, inna ash-shaytana yatamathalu fi surati ar-rajul, faya'ti al-qawma fayuhaddithuhum bil hadithi min al-kadhibi, fayatafarraqu. Ɗo janngangol kenan. Na'am. Imam Muslim wi, wa haddathani Muhammad ibn Rafi', haddathana Abdurrazzaq, akhbarana Ma'mar, an ibn Tawus, an abihi, an Abdullah ibn Amr ibn al-As, qala, inna fil bahri shayatin. Na'am. Inna fil bahri, woni nder maayo. Hadiisewol Abdullah ibn Amr ibn al-As, gooto nder sahaaba Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. O wi woni nder maayo ɗo, maaje, bina bahar huna bi maana buhur, ɓe mbi huna mufrad wa maanahu al-jam'. Woni nder maaje ɗe ɗo shayatina, sheyɗanuuji, masjunatan. Waato maɓɓaaɗi, kaɓɓaaɗi haa ton non. Awthaqaha, haɓɓino ɗi Suleyman alayhi salam. Annabi Suleyman en anndi, Jawmiraawo ceniiɗo eltani mo takle, nder man laati sheyɗanuuji bo eltanaaɗi mo. Amma nde ɗi ɓeytori mo, wakkati man o nanngi ɗi, o haɓɓi kaɓɓol man, sey o haɓɓi ɗi nder maaje, o haɓɓi ɗi. Idan haɓɓugo ɗi haa nder maaje man ɗo, ɗi ɗon lutti, ɗi ɗon ton man. O wi, "Yushiku an takhruja fa taqra ala nnasi Qur'ana." Sheyɗanuuji ɗi yaama kanji ɗi o ɓadake, nesi ɗi ngurto, ɗi njannga e dow yimɓe Qur'anuure. Idan, noy ɗum waɗirta, deerɗiraaɓe? Goɗɗo fotti be sheyɗanuwol ɗo jannga Qur'anu ɗo, sheyɗanuwol dow haqiqa mum, zaati mum kam, ɗo kam ko huudooɓe be maaji man bo ɗi ɓangantaa ɓe bana ɗi nga'i kam. Ɗi nannditino be faaturu, be rawaandu, be wamnde, be puccu, be ɗume ko nanndi e muuɗum, malla dow goɗɗo ko nanndi e mum, ɗi ɓangirana ɓe. Amma zaati maaji, no ɗi tagra kam, o man kadi ɓangirantaa ɓe dow non kam. E noy sheyɗanuuji teetortooɗi gonɗi nder maaje ɗi Annabi Suleyman nannguno, haɓɓi, noy ɗi ngurtorto, ɗi janngirana yimɓe, noy yimɓe man keɓata kuuda be maaji, bana hadiisawol keenyawol. Yatamathalu fi surati rajul. Sheyɗanu on ngo waɗa suura goɗɗo, goɗɗo wari, yimɓe annda ɗum moyjo, wayneejo, oho, o janngi, o wi ni, be ni, be ni, be ni, ni o wi. Idan yimɓe tokko boliiɗe man, ngartira ɗum ɗum diina, ɓaawo man ƴama ɓe ɗum moy, ɗo toy o ummi, noy kaza, min annda, minin kam goɗɗo ni ba boowaaɗo kam. Bana hadiisewol keenya, idan ni heɓata halakuye man yottoto haa ummaatoore. Sheyɗanu janngi Qur'anu. To nde janngi Qur'anu, kana fistanan yimɓe Qur'anu bo. To fistani yimɓe Qur'an, Sheyɗan janngi Qur'an, lorti fistani yimɓe Qur'an, bononde laatoto ka ɓaawo man, taa ƴam, amma haa ɗo ƴamol waran. Qur'anu ɗo, deerɗiraaɓe, to Sheyɗan nasti nder ɓii Aadama, nde jannge Sheyɗan man wurto. E noy Sheyɗanu massalnoto haa dow suura ɓii Aadama wara jannga Qur'anu? Ɗo ɗum ƴamol, to woodi marɗo jawaabu maagol, janngo hokka en. To walaa bo, to woodi ma, to mi ɗon mari caahu dow maajum. To walaa bo, en hokku ma jawaabu man janngo kadi. En ɗon anndi Sheyɗanu, ƴamol kam, sunna tabitini Sheyɗan ɗon wurtinira haa ɓii Aadama be janngu Qur'anu dow maako. Wayne jinnawol nasti ɗum, ngare jannge Qur'anu. Walaa balanji goɗɗi, jannge Qur'anu cookum non, ɓe njannga, to jannguɗo nde man nde ɗon nder nafsu mum fakat. Babal ɓe njanngi man sharriiji mum ɗo keewi, Allah wurtina Sheyɗanu man, bal Qur'anu man wakkati feere huɓɓa Sheyɗanu man to nge sali wurtaago, nge haa yotto rufgo yonki maagel fuu, ngel waata haa ɗo. E noy laatoto hadiisewol ngol man o wi Sheyɗanuuji ɗi annabi Suleymaana hakkuno nder maaje ɗi ngurtoto, ɗi ngara ɗi njannga dow yimɓe Qur'anu, kanji ɗin kuɓɓirteno be Qur'anu? Ƴamol man, mi ƴami ngol, noy ɗum hawtirte? To woodi marɗo jawaabu malla biɗititooɗo wiɗito, janngo hokka en jawaabu dow man, to walaa bo en ndokkan jawaabu man janngo. وحدثني محمد بن عباد وسعيد بن عمرو الأشعثي جميعا عن ابن عيينة قال سعيد: أخبرنا سفيان عن هشام بن حجير عن طاووس قال: جاء هذا. Oo ɗo, moyjo cakitiiɗo wolwaneego oo ɗo, o wari إلى ابن عباس، يعني بشير ابن كعب. فجعل يحدثه. Bushayr wari tawi Ibnu Abbas ɗon jooɗi, o wari nde o yottini o fuɗɗi wolwugo. فقال له ابن عباس، Ibnu Abbas mo, عد حديثي كذا وكذا. O yewta, o yewta, salna, bo hadiiseeji goɗɗi kam ɗon nana, ɗi kam woodi asli. To o dayake tan, o wi'a mo lorni hadiisol waynewol na? O lorna, kadi bo acca mo o jokka. Banni man ni, فأعاد له, o lornani mo. ثم حدثه, ɓaawo man o yewti mo kadi bo, فقال له: عد حديثي كذا وكذا. Lorna hadiisewol kadi bo nder ngol yewtanɗa ɗo, waynewol be waynewol. فأعاد له, o lornani mo. فقال له بشير, gorko sakli ɗum. قال: ما أدري, mi anndaa. أعرفت حديثي كله وأنكرت هذا، أم أنكرت حديثي كله وعرفت هذا؟ Sakli am be ko ngattami ɗo kam, ko cakitiimi wolwugo ɗum woni caahiiɗum haa maana, ko arti kam fuu bonni ɗum, a waylitanaaki ɗum, ngartana ɗum hakkiilo na? Malla ko mbolwumi arti ɗum woni goonga, cakitiiɗum laataaki goonga, ngiɗɗa haa nantuɗa soynde goonga man? O yiɗi haa o faama ko waɗi on man lorni mo marraaji ɗiɗi. فقال له ابن عباس، Abdullah ibn Abbas wi mo: إنا كنا نحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ لم يكن, wakkati man laataaki, يكذب عليه. Min ɗonno pillo, annabiijo wini, annabiijo wino zamanuuru saaliindu. Wakkati man ɗo walaa fewooɓe. Ɗum sahaabo'en be taabi'inko'en, walaa fewooɓe. Yimɓe fuu ɗo kuli an Jawmiraawo, ɗo kuli diina man, ɗon anndi qiima annabiijo, walaa fewananɗo mo. فلما ركب الناس, wakkati yimɓe mbaɗɗiti الصعب koyɗum, والذلول e koyɗum fuu, caɗɗum be koyɗum fuu, تركنا الحديث عنه. Min njeeri, ɓe acci yewtango annabiijo kadi. Ngam taa hoo'e kalimaaji amin ɗiɗo, yaha hawte yoga maaji be fewre, ɗo wadda'ina ɗon ngaɗa ɗum, hoo'a yoga hadiisewol kam caahiiɗum, hoo'a fewre bo seeɗa, wara hawta maha hadiisewol, yottina ngol haa annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ni kam, Ibnu Abbas wi mo, ko waɗi lornumaami ɗo, ngam hadiiseeji man haa mi yakkitina. Hal fi'lan annabiijo biiɗo ɗi na malla wi'aay ɗi, ko waɗi ngam minin bo min ɗonno ɓooyma pillo hadiiseeji man, amma ɓaawo ɗon yimɓe ngarti, ɗon pewana annabiijo sallallahu alaihi wa sallam, min naŋti kadi min pamɗitini yewtango annabiijo sallallahu alaihi wa sallam, nagalnaago hadiiseeji maako. Hadiisewol tataɓol: وحدثني محمد بن رافع حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس قال: إنما كنا نحفظ الحديث والحديث يحفظ عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأما إذا ركبتم كل صعب وذلول فهيهات. Ibnu Abbas, haa ɗo bo o wi: إنما كنا نحفظ الحديث. O wi min ɗon kunjo hadiiseeji ɗo, والحديث, hadiise bo naa goɗɗo jannginanno min ɗum. Min ɗonno kunjo ɗum عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, har annabiijo ɗon. Boliiɗe maako ɗo o wolirani dow moofgal sahaabo'en, amma kanko be hoore maako, Ibnu Abbas on be hoore maako kam, hadiiseeji ɗuuɗɗi o fillaaki ɗum haa annabiijo man. O filli ɗi haa sahaabo'en, ngam nder sigaaru sahaaba o woni. Nder famarɓe sahaabo'en, hadiiseeji ɗuuɗɗi o filli haa sahaabo'en, laato hakkunde maako be annabiijo sahaaboojo. Idan, amma ko wolwata waaqi'i wonnonga haa wakkati ɓe pilloto hadiiseeji man ɗo, hadiiseeji fuu mubashara annabiijo ɓe pilloto ɗum, ngam laataago sahaaboojo hakkunde ma be annabiijo, fotan bana an yewtidi be annabiijo man, ngam sahaaboojo fewata. Idan, inna kunna nahfazu al-hadith, o wi min ɗonno kunjo hadiiseeji, wal hadithu bo yuhfazu an rasulillah, hadiise bo ɗo kunje haa annabiijo. Amma ɓaawo ɗon, zamanuuru jokkake mo, o wi, fa amma idha rakibtum kulla sa'bin wa dhalulin, on mbaɗɗitake kala canngol be koyngol fuu, jotta kam dammuɗum ni wayne moodibbo tan wolwa ko wolwi fuu, walaa ni no waɗani, bi maana mi wolway kam, sey mi wolwa non, anndal kam huunde hoynde, na kulla sa'bin wa dhalul. Ko yi saɗi fuu, goɗɗo waɗɗito, kanyum kam ɗum jawmu anndaljo, ɗum jawmu hadiise, o wolwan hadiiseeji jokkiɗi mo fuu. Ibnu Abbas wi nde non man waɗi, minin kam min nanki fahay haata haa min mbolwa hadiiseeji goɗɗi, ɓaawo yimɓe puɗɗi fewango annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Hadiisewol ragarewol, wa haddathani Abu Ayyuba Suleyman ibnu Abdillah al-Ghaylani, haddathana Abu Amir, yani al-Aqadi, haddathana Rabah, an innde nde ɗo nde walaa haa meeɗen. Ɗum innde bo wonde, to goɗɗo hoo'an nde innde nde ɗum innde wonde jawmum Rabah. Wa in kana hadiisewol ɗon wolwe dow man, amma caahiɗum nde saahoto inndugo be maare, to goɗɗo leppitittaako maana maare, leppititto asli inniraare be maare. An Qays ibn Sa'din, an Mujahidin, nde bo famarde, kadhalika qala jaa Bushayrun al-Adawi ila Ibni Abbasin, fa ja'ala yuhaddithu wa yaqul, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. On man wari tawi Ibnu Abbas. Yimɓe ɗum deerɗiraaɓe, babe goɗɗe ɗo, to goɗɗo tawi bana woɓɓe kam, kanyum kam to woodi anndel mum bo ndikka sigo ngel, taa wolwa, ngam semtan. Amma o ɗo o wari o tawi bana Ibnu Abbas, o wari, fa ja'ala, o nasti, yuhaddithu, o ɗon yewta hadiiseeji. Wa yaqul, o wi'a, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bi maana, goɗɗo mo janngay. Bana yimɓe ngoni jotta ɗo. Goɗɗo on walaa ko anndi, o wara o tawa goɗɗo ɗon moodibbo nder juulirde, semtataako mo daro o samma aayaaje, aaya nasaaka, o fistana ka yimɓe, hadiisewol nasaangol, o fista ngol, o wartirana ngol diina yimɓe. Haa suna ko ɗo seɗɗitiri be man, naane ma anndal kam mo janngay ngal hoyani, jannguɗo kadi hulan ngal, amma mo janngay haala anndal koyɗum, garngol haa ko kalimaaji maako fuu, wakkati feere haa yotti, sahaaboojo wolwa boliiɗe ɓe ngartira ɗum hadiisewol non, ɓe mbi'a annabiijo wi. Ɗo ragare man ɗum fewango annabiijo sallallahu alaihi wasallam. O ɗo wara tawi Ibnu Abbas. Babal ngal Ibnu Abbas woni ni ngara mbi'a wolwan kam. En nano. Wa yaqulu, on man ɗo wi'a, qala Rasulullah sallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. O ɗo wolwa, Ibnu Abbas ɗo jooɗi. Fa ja'ala Ibnu Abbas la ya'dhanu li hadithihi. O wara tawi ɓe ɗon jooɗi ɓe, Ibnu Abbas ɗo jooɗi be fukaraaɓe, haa deydey ɓe ngoni man. O wari o yotti o yiɗi waŋgingo kanko bo woodi ko anndi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Abbas yewta be goɗɗo. Waato Ibnu Abbas haɓata ɗo wi'ay mo jeeɗa, amma haa holla yimɓe o walaa qiima. Ɗo naa ɗum goɗɗo gatanteeɗo hakkilo haa boliiɗe muuɗum. Fa Ibnu Abbas lam ya'dhan li hadithihi. Duŋanaaki o yewta hadiisewol ngol o waddi man. Bal ma wala yanzuru ilayhi. Ɗo woni rekki jaahiliijo bi'anɗo annditinto kam, deerɗiraaɓe. Bi maana laareego huunde meere walaa no yotti, bana Ibnu Abbas waɗi o ɗo, ɗo woni lekki muuɗum. Wala yanzuru ilayhi ma, Ibnu Abbas waylitaako laara mo ma. Fa qala ya Ibna Abbas, o wi, ya Ibna Abbas, ma li araka, la araka tasma'u li hadith. Ko waɗi a waɗanta boliiɗe am hakkilo? Goɗɗo wakkati feere mbolwa haalaaji, ɓe ɗo camma juulirde ummora ndilla, boliiɗe ɗon mbolwe ɗum ani. Haalaaji ɗi kawtay, ɗi ngonay nder shari'a goɗɗo wolwata. Ɗume goɗɗo jotto nana haa ton? Ibnu Abbas wi, o wi'ata on man, ma li la araka tasma'u hadithi. Ko waɗi a waɗanta boliiɗe am, hadiiseeji am ɗi mbolwanmi ɗo hakkilo? Uhaddithuka an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala tasma. Bi maana o waazoto Ibnu Abbas. Mi yewte annabiijo wi, nden a nanataa ko mbi'anmi? Fa qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas wi, inna kunna marratan, min laatake marraare goo, idha ko saalino, idha sami'na rajulan yaqulu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ibtadarathu absaruna. Ɓooyma zaman ba mon be ko nanndi be mon waŋgayno ɗo, to min nanino goɗɗo wi, qala Rasulullah sallam ni, gite amin pat ɓaŋto ɗon ndaara mo non. Wa asghayna ilayhi bi adhanina, noppi amin bo keɗito mo. Falamma rakiba annasu, wakkati yimɓe mbaɗɗiti as-sa'ba caɗɗum wa az-zalula e ko hoyi fuu, yimɓe ngarti gewtan non, yotti yottaaki ɓe wolwanan diina, lam na'khudh min annasi illa ma na'rif. Warti min njaɓataa boliiɗe bolweteeɗe annabiijo wi fuu, sey har mo min anndi. Koocengol jippina dow yaas waawi ngam ngeeɗeten jotta deerɗiraaɓe, a heɓan faama diina maaɗa, naa kala ko njokkiɗa fuu nanɗa ɓe ɗon mbolwa haa juulirde nani ɓe mbolwata haala man. Mushkila. Bi maana goɗɗo wi'a mi nani ɓe ɗon mbolwa ka haa juulirde. Ɗum moye wolwata tawon haa kooca boliiɗe mum ngaɗa ɗum diina? O ɗo ɗo ɗum goɗɗo o wari Ibnu Abbas o tawi o ɗon wolwa. O wi ɗum diina wolwanta, Ibnu Abbas wi, ɓooymano kam, to goɗɗo wi, qala Rasulullah ni min nde'ita, min ngartano hakkilo. Mi yiɗaa mi jippina ka deerɗiraaɓe be fitinaaji ɗi yimɓe ngondi haa zamanu men, be misaaluuji gondaaɗi. Ba innu kam wi'a ɓinngel ndego be ko nanndi e innu. Ɓooymano ɗo, to ɓe mbi waazu ɗon haa juulurde wayneere ɗo, goɗɗo darna kuuɗe mum fuu. Waazu ɗon juulurde wayneere, ɓe ngara ɓe kawta ngam huunde marnde qiima. Ɓe nana ɗum. Ɗum mara qiima bo, kadi bo asaweere, dilla nyalɗe seeɗa, kadi bo waazu ɗon, ɓe ndarna kuuɗe maɓɓe, ɓe ngara ɓe mofto ɓe sumaano. Amma nde ɗum warti, kullu man habba wa dabba fuu wolwan non. Mo kuukon mum timmi janngi janngay fuu waazoto non. Nde ɗum warti non man ɗo, warti yimɓe man ɗo, to goɗɗo ummake darake haa o parata wolwani, ngi'a yimɓe ɗon ngurto. Warti diina man ka walaa qiima yimɓe ɗo, waato yimɓe man kumpiti wolwooɓe man ɗo, ɗum yimɓe ɓe mbolirta diina. Anndal walaa. Ɓii Aadama ɗum bo ko o janngayna, o anndi wayne, anndi wayne, anndaaka mo non, deerɗiraaɓe. Moy woni moodibbo ma? Ɗo woni sunna anndal. Haa moy jannguɗa? Ƴamol ngol mi ƴami ngol ko saali, mi ƴama ngol hannde, mi ƴama ngol janngo. Haa moy jannguɗa? Ɗo sey njaaboɗa dow man. Moodiɓɓe mbi, to a wi'ay haa moy ne jannguɗa kam, wi'go a daroto laatoɗa min warasatil anbiya'i, ronɓe annaboojo kam. O ka ɗum fewre, deerɗiraaɓe. Idan Ibnu Abbas, zamanu Ibnu Abbas, deerɗiraaɓe, Ibnu Abbas to mi ɗo wolwa goɗɗo laara yo bana nder siècle caaliiŋga ɗo waɗi. Ibnu Abbas ɗo premier siècle timmaay. Goɗɗo wara yewta, wi'a qala Rasulullah, o waatanta ɗum hakkilo fuu ma. O wi'a ɗum ɓooyma kam, to goɗɗo wi'no qala Rasulullah, min ɓaŋta gite min ndaara ɗum, min ngartana ɗum noppi. Amma warti ɓaawo man yimɓe gewtan ka keɓi fuu. Idan ɗo kam haa qarnuwol aranol timmaay, premier siècle timmaay. Idan haa yimɓe ngonti jotta ɗo kam, useni yimɓe ngatana diina muɗumen hakkilo man. To goɗɗo yiɗi, woodi ko goɗɗo tammi wolwugo no boliiɗe am ɗo bo mi timmitirana ɗum. Ni kam ta wolwa dow diina sey janngo wurana, oho, nonnon man. Nonnon man, non mbiimi. Ta wolwa dow diina sey jannguɗo. Non mbiimi ngam non Allah umri, non Annabiijo umri. Ta wolwu dow diina to a janngay. E to a wi a wolwan dow diina a janngay bo, maɓɓitit l'hôpital, ngarta a docteur haa ndaara no ngaɗata be ngomna. Na l'hôpital ma ɓe maɓɓata ma, an man ma yimɓe keɓtata ma. Ko waɗi? Ngam huunde man ɗo ɗum woodi spécialiste en annduɓe ɗum. Diina ka walaa spécialiste sam, deerɗiraaɓe. Goɗɗo janngay ko janngini non, nyalaaɗe seeɗa non wayni warti moodibbo. Ala kulli halin, hadiisol ngol ɗo kanngol fooɗen haa boliiɗe ɗo. Ko mbi'eten deerɗiraaɓe, waɗooɓe ɗum ɗo ɗum yimɓe yiɗgo diina. Ɗo kam en tabitinan ɓe ɗum. Yiɗgo diina watta ɗum. Amma udkhulul buyuta min abwabiha. Nastire calaaje gal dammuɗe muɗum. Yiɗgo diina ɗo nastire gal janngugo, malla bo be yahgo ƴama anndino ko annda. Ɗo goɗɗo nastirta diina. Amma to en luuti ɗo kam, deerɗiraaɓe, ragare man yimɓe ngartan, seyɗanuuji ngaran yewta yimɓe, yimɓe ngartira ɗum diina muɗumen, hujjoro be maajum, wayneejo wi, wayneejo wi, to o janngi a annda, jannga ɗum maako kanko be hoore maako ma, wakkati feere ma, o wi'a min mi janngay, e jeeɗa le. Deerɗiraaɓe, mi haynitoro be ɗo, Jawmiraawo torotoɗen Allah risko en faamgo goonga, wi'go goonga, tokkaago goonga, yeeɗgo dow goonga, maaygo dow goonga, nastineego saare goonga, nyalaade walaa ko nafata her muɗum sey goonga. To woodi ƴamol, bisimilla, deerɗiraaɓe. Deerɗiraawo men ɗo ɗo ƴama ƴamol ngol ɗuuɗay haa meeɗen yewtaneego. Mi tammaakino bo ngol ƴameteengol, amma kadi ƴamgo ngol boɗɗum. Deerɗiraaɓe, limce ɗe ɗo ɓornotoɗen ɗo, en ɓorno ɗe ngam jaage, en ɓorno ɗe bo ngam ɗe cuura en. E shari'a bo ɗon mari tonngorɗe mum haa limce. Defte ɗon binda Libasul Rajuli, innde deftere man, Libasul Rajuli. Woodi deftere bo innde mum Libasul Mar'atil Muslima, limce debbo juulɗo. Na yo an kam a yini non, a holti koltuɗa pat a ɓornake non. Shari'a ɗon mari tonngorɗe muɗum, a maran ceede kam, amma ko koltata kam shari'a hiitoto dow maajum. To a holti noy nyootinirta bo ɗo bo shari'a sey hiito dow man non. To a nyooti no ɓornotoɗa bo sey shari'a hiito dow man non. Diina men diina timmitika, deerɗiraaɓe. Diina ka walaa haaje haa istawratnoɗen, importen kuuje tan nder diina men ngaren loowen nder muɗum. Ƴamol maako ɗo, bi maana juttingo limce haa saalo holhunde. Noy kiita shari'a wi'ata dow man? Tammi ɗo ƴamol man du. Ndego ƴamol man o anndi jawaabu maagol. Jawaabu maagol kam, deerɗiraaɓe, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, kanko waddi diina, kanko tokkiɗen, ɓaawo maako bo tammiɗen tokkaago nasta aljanna. Walaa lungu. Bi maana Annabiijo wi'a a huwata, wi'a a huwata, njaha laahira bo cu nasta lunguyel ni an kam a arti Annabiijo nasti aljanna. Walaa. Ɓaawo Annabiijo ɗo haa nder aljanna. To a luuti bo, a heɓan ɓe tokkotoɗa feere. Annabiijo wi ko leesti holɓunde fuu nder yiite. Na min wi. Ma asfalal ka'bayni fa huwa fin nar. Ko moye wurti 20 heures, ɓaawo 20 heures ɓe tawi ɗum fuu ɓe nangan moto muɗum. Walaa gurtotooɗo, yimɓe pat kulan. Konngol man ngol hormine ngam Konngol ngo marngol, ngol laamu wolwi, en respectan ngol, en kuwan dow maagol. Amma annabiijo wi'a en, to, deerɗiraaɓe, ko haa duniya ɗo ɓe mbi'no kala mo sirla muuɗum saali holɓunde mum fuu fajira sey yaaɗa, ɓe ngaɗa teppere nder yiite ni ɓe accanno. Haa duniya ɗo ɗon ɗum. Amma annabiijo wi, "Ma asfala al-ka'bayni fa huwa fi nnar." Ko leesti holɓunde fuu nder yiite. A nyuufake duuɓi ma 15. A yeeɗi duuɓi 70. Duuɓi 55 pat sirla maaɗa haa gaɗa holɓunde. Jawmiraawo bo wi, "La yuhibbu Llahu al-jahra bis-su." Allah yiɗaa wanginaneego geddal. Kanjum labbo wukkude en, ko nandi e mum, gedde banguɗe. Laaɓɗum tal non, ɗum gedde ɗe banguɗe. En accu ka wukkude, nyalaande mum waran kanjum bo to ƴamol mum ɓe ƴami. Sirla ka ɗo, deerɗiraaɓe, jaɓteteeka. Aynu sirlaaji maɓɓe man ɗo, tawa haa les maaka ɗo haa nyobbake. Min non o nastirta ɓaawo suudu. Ɗo goɗɗum na? Ɓe mbi'a, onon kam on ɗon ngaɗi sote, sote ngaɗoton. Ay kuɗan yimɓe, limce mon sote onon foroy, minin kam min njahan dow sote. Nde non annabiijo wi min ngaɗa. Saklata. Amma jaɓtoowo sirla mum ɗo, o annda annabiijo wi ko leesti holɓunde fuu nder yiite. Ɗum mallumjo, ɗum moodibbo, ɗum pukaraajo, ɗum jawmu ceede, ɗum moy fuu, annabiijo wi'ay wayneejo. Annabiijo kam, ngam haa mas'ala ko leesti holɓunde ɗo, dow holɓunde ɗo haa yotto caka korlal, ɗo sirla goɗɗo haadata. To a saalni ka bana woɓɓe bo ɓeetiiɓe ɗon, ngam sunna ɗum muskila mum ɗiɗi. Malla huwata fuu, malla bo wara huwa saalo. Bi maana watta sam, malla bo waɗa déborda. On ɓornotooɓe, wato sirlaaji hoore holɓunde, ɗo ka na sunna, deerɗiraaɓe. Bi maana hoore hofru. Bi maana deydey hofru maako ɗo ɗon sirla man haaɗi, ɗo ka na sunna. Sunna kam ka haaɗa yeeso holɓunde maaɗa. La, yeeso holɓunde maaɗa, ka haaɗa haa ɗon. Ka ummo ɗon, ka ɗon wara kadi. Ka ɗo ɓaŋto, ka ɗo ɓaŋto haa ka wara caka korlal. Caka korlal ɗo ɗon ka haaɗata. Taa ka ɓura kadi bo an kam a waɗan sunna ni, calna sirla maaɗa haa ɗo, caka korlal maaɗa ka saalo kadi bo haa ka wara haa ɗo kam. To ka wari haa ɗo kam, ɗo kam a débordi, a saalake ko shari'a wi. E to a jimmiti ka les bo, a débordi non. Amma ɓaŋtugo ka dow, shari'a wolway dow mum kiita mum noy. Amma shari'a wi to ka jippake les kam fuu, fa huwa fi nnar. O ɗon nder yiite. Jaggo ragare man, sey ɗo kam mi meeɗay nango ɗum, waɗi moodiɓɓe meeɗay wolwugo ɗum, e an ka a yahata ƴamana. A meeɗɗo ƴaago haa moodibbo ƴama dow maaka na? Mi ƴamɗo, ɓe mbiyam Abubakar bo radiyallahu anhu, sirla muuɗum ɗon no jippo, amma Abubakar ɗo ɓaŋta ka. A fotan be Abubakar na? An bo hannde haa a yottake haa sahaabo'en, sahaaboojo bana Abubakar, kanyum ko a ta hoore ma ko ndana. Abubakar sirla maako ɗon no jipporo mo wakkatiyel gonngel. Moodiɓɓe mbi sirla nder sirlaaji maako. Na sirlaaji maako fuu. Sirla nder sirlaaji maako ka ɗon jipporo mo, marɗo limce bo fuu anndi ɗum fe'oto haa limce maako. Kanka man ɗo ɗo haɓda o fooɗa ka, o nisɓito ka. Amma wakkati feere ka ɗo ka dirto. Nde o ƴami annabiijo, annabiijo wi o wonay nder maɓɓe. A keɗɗo an bo annabiijo sesani ma a wonay nder jippinooɓe sirla muuɗum, na ngam haa ndaala be maaka na? Qiyasun ma al fariq. Bi maana ko a kiita wamnde wartirana puccu. Na ka feere feere, ka hawtay. Idan deerɗiraaɓe, ɗo na boliiɗe am. En taway ɗum, en annda ɗum, non pinɗen tawɗen, to ɗum wonno daga fuu. To woodi marɗo hujja ko luuti ɗo man, o wadda hujja maako fuu ɓurata hadiisol ngol man. A'a, moodiɓɓe mbi, ɓaŋtugo ɗum man ɗo ɗum giɗa ɗum ko nandi e muuɗum, giɗa ɗum ɗum annabiijo wi'a yiite na? Giɗa ɗum na yarata yiite, deerɗiraaɓe. Fa huwa fi nnar, annabiijo, hadiisol ɗo ngol faame. Ma asfala al-ka'bayni fa huwa fi nnar. Idan, ɗo na giɗa ɗum. Kala defte bolwuɗe mbi ɗum mustahabbu ɗo kam fuu, ɗum boofol. Ko woni kabirawal? Kabirawal kam, malla Allah naala dow mum. Malla Allah waɗa dow muuɗum haddi, bana to a wujji junngo ta'ete, to a njeeni ni, malla bo ɓe mbi Allah hiito dow ko moye waɗi ɗum fuu wooda ɗum tikkere, malla bo Allah hiito dow muuɗum o woodi yiite, ɗo nder kaba'irje. On kanjum waɗi cakkimi misaalu duuɓi naane ɗo, bi maana kabirawal ngal ɗo kam, misaalu min deerɗiraaɓe, mi ɓadditan boliiɗe tan, ƴamol ma bo kanyum dow maagol tan hannde. Goɗɗo on o yari mbal marraare haa ngeendam maako, o tuubi. Na o yari mbal, o tuubi. E noy kiita mo sirla mum jippoto foroy haa les, Na nde o weeti fuu, nde o wurti pat be geddal man non. Ɗum geddal ngal sayrata. Ɗo ngiɗmi hakkilo faama kam. Geddal ɗon, geddal ngal sayrata. Jarɗo mbal kam woodi wakkati o yari ɗam, to o yari ɗam ɓaawo man, to o finti ɗo, Allah wi'ata yo, jotta kam o ɗon ɓornotiri be geddal. Kiita jargo mbal maako daro haa wakkati o yari ɗam. Be kiita maajam ɗon dari. Amma jippinɗo sirla muuɗum haa saa'i wolwunde kam, annabiijo o ɗon nder yiite. Dow maage man o nyallata, dow maage man o waalata, to o maayi bo kadi o yaha o fotta be jawmiiko, kanyum mari yiite. Amma na mbiɗen o nastan nge fakat. Huwa tahta mashi'ati rabbihi. O ɗon nder muuyo jawmiiko to yahi o fotti be jawmiiko. To jawmiiko yiɗi yaafo mo bana yaafori jeenoowo, yeeso yaara ɗum aljanna. To Allah yiɗi yaafoto goɗɗo o jeena, Allah o yaha laahira, Allah wi'a mi yaafake ma, sudda mo sirri, yaara mo aljanna. Malla bo Allah wi'a a ɓeetake dow kiitaaji am, a jeeni, dillu yiite, nde a woodi la ilaha illallah, ɓaawo man Allah wurtine yiite, yaare aljanna. Kanko man bo non man, heɓoto Allah yaafo mo darnde darngal, o yahata yiite, heɓoto bo o yaha yiite. Kanjum kam, gaybi ɗo kam en dokkiti Jawmiraawo, amma geddal ɓangungal kam o ɗon waɗito ɗum kala nyalaade fuu. Ɗo woni mas'ala man, deerɗiraaɓe, moodibbo feere nde haɓdi be goɗɗo. On man faamanay mo mas'ala man. On man ɗon wara, o ɗon jooɗi. O wi on man yiite, on man diwi. Diwi, o wi yiite fahin. On man diwi, o wi yiite, on man diwi. Ɗon diwani. O wi'ata ɗum, annabiijo wi ko leesti holɓunde fuu haa yiite, ngam a ɗon yaaɓi yiite man yaada be maage. Deerɗiraaɓe, mas'ala ɗo, ɗum mas'ala be haaje sey to ndaarten ɓornungal meeɗen, mi timmitinira ɗum, kala ko sunna umri fuu boɗɗum. To a yi nyiddi fuu, fitra ma sanji. Sirla man karam ma ko yottaaki holɓunde ɗo, a yi wooɗaaki ma ɗo ngam a woowi yaɓtugo sirla. To kanjum bo a woowi ɗo, a tawan ɗum wooɗi haa maaɗa. Annabiijo anndi boɗɗum, Allah neli mo ngam o yottina boɗɗum dow duniya. Kala ko o umri ɗo fuu boɗɗum. To a yi haa nafsu maaɗa ɗum wooɗay kam fuu, wiɗita nafsu. Debbo, gorko te'a ɗum. Non woni boɗɗum. To nyande a maati, a maatay haaje debbo, gorko ba maaɗa marta haaje ni, anndu nder ma ton sanjake, wonnake. Non man ɗo bo, annabiijo to wi yimɓe acca huunde ɗo, yimɓe acca nde, sirlataa ka saalo holɓunde, gonɗo dow maajum tuuba. Sirlaaji am ɗuuɗɗi ɗi ngaɗanmi ɗum, ngam marmi ɗo fuu no ngaɗanmi ɗi, njaha taƴaɗi ɗum, njaaraɗi keke taƴaɗi. Keke ɗon taskani ɗum kam. Usta sirla ma ngartira ka deydey holɓunde, deerɗiraaɓe. Ka ɗon meema holɓunde man fuu moodiɓɓe mbi ko ka ɗon meema holɓunde, ka ɗon meema. Walaa muskila. Amma to ka jippake kam, bana hadiisal woni zahiri mum, walaa bo ko kaɓanen haa mbi'en en favorisal ko'e men malla favorisal yimɓe, ngam ko waɗi mbi'anmi non ɗo, deerɗiraaɓe, enɗam ɗam mallumjo mari be moodibbo pat yottaaki annabiijo. Wa ma arsalnaka illa rahmatan. Enɗiiɗo ɓe mo Allah neli ngam enɗo ɓe on wi'i ɓe to sirla mon jippake on njahan yiite. Cuk goɗɗo wara wi'a ɓe kay jippine sirla mooɗon, on njahata yiite na? Ɗum moy kanko enɗo, marɗo enɗam oɗo, deerɗiraaɓe? Ɗum faamo diina man, deerɗiraaɓe. Jawmiraawo ceniiɗo risko en faamgo goonga, ɓura goonga man. Wa sallallahu wa sallam. Na'am. Ƴamol ngol ɗo, ɗo ngol juutngol. Mi rammitino ngol be anniya, mi yiɗaano ƴamol ɗo wara. Moodiɓɓe ɗon mbi'a sirla man be toggoore man. Hal dawrawol bo nasta nder ɗon na? Dawrawol ɗo moodiɓɓe ɗon koora ɗum be mislaha. Mislaha ɗo, ɗum Arab'en ngaɗata, woni dawrawol maɓɓe ɗo. Moodiɓɓe ɗon mbi'a kanjum man ko ɗum jippi waɗa ko watta. Yoga maɓɓe. Amma caahi ɗum, ko ɓornete man fuu to jippake kam fa huwa finnar. Ɓaŋtugo ɗum ɓuran. Amma ɓe mbi nassi wari dow sirwal. To ɗo nassi kam wari. Amma woɓɓe ɗon mbi'a ma asfalal ka'bayni, ɗum umum. Umum man to haa khassasnoɗen ɗum kam, na be nazar ɗon khassasno ɗum, sey keɓe nassi ba muuɗum wara hertiɗina ɗum. To walaa ko hertiɗini ɗum kam, limce goɗɗo kam fuu sey towa. Ko waɗi? Ngam nassi da ɓe kujjori, wiiɓe yo, to ko luuti sirla kam ko juuti bo kal ɗo, ɗum man kam ɓe ndokkiri ɓe mbi, annabiijo wi, izarul mu'mini ila nisfi saq. Ila haa caka, wato, korlal muuɗum. Ɗo ɓe kujjori. Idan nde ɓe kujjori ɗo man ɗum laati ɗum sirla, ɓe mbi waɗa qiyas dow ɗon, kala limce juulɗo kam fuu taata ɗe jippo ɗe ndaso haa ɗe caalo holɓunde maako. Mi tammaaki ni, ngam holɓunde tan hakkunde mum be lesdi ɗo, pamarum lutti kam. Bi maana ko lutti man ɗo he'an, hakkunde man be lesdi ɗo, ɗum tan lutti wirnaaki. Siraaɓe, masala ɗo juutka. Yimɓe ɓorta, rewɓe kanyum en ɓorno. Wato ni yimɓe ngarti. Rewɓe ɓorte, worɓe bo ɓorno. Sirla haa ɗo yaaɓa lesdi, debbo bo haa caka dawre. Bi maana kuuje jimmitiiɗe non yimɓe kuwata. Huunde fuu no shari'a waddiri ɗum feere, sheyɗan bo wara waylita ɗum, renversa ɗum, tawa aksu yimɓe kuwata ɗum. Goɗɗo haɓɓo waɗa cravate maɓɓito, o pat o ɗo huuni, debbo bo wara kanyum bo wiɓɓere fuu ɗo waali meere, be mini-jupe haa ɗo. Shari'a umra ɗum ɗo huune, ɗum ɗo huunte, wi'a ɗum huunte bo ɓe kuuna ɗum. Ko Allah wi ɓe kuuna ɗum bo ɓe kuunta ɗum. Yimɓe lorano masala man, dammuɗum masala ka man ɗo woni deydey ko en anndi ɗo maaka. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.